Malo le pale Samoa. Tiu te mawhaiva o le nei aso. Nei Fai'oa, tau mawhai batu, le ua unanga masani al siu whonga o le tai a whau i le nei aso ngafua. O le tautua masani lava e Peia o nau Tusi la fia. E le mawhai lava o nau loa. Ia e, au lava o nau tātou amata i le Atua. Ia wā o ia lava o lo tātou Suasua ni Soli. Tātou te malu pea ia te ia. Ia, a o se teime panga noa o lo tau soifua ma lo matu ola. Ia wā o nau tātou vivi ia te ia. A matanga la o le tātou mawhitanga i le nei aso. Ia, tātou pai lava i le angalelei o le Atua ma lo nalofa. Se o tātou sula o na vi inga. Ia, ma se i whaasifo. Ina ia whaawau mina pea o na ia tuliloina i o na awanga le lei lo tau soifua. A whenga iai mga luenga ma whiau o le nei aso. Tātou atu i lumo le tua i se tātou tāpo inga. Tātou vivi i sona vi inga ua saunia. Tātou atu luma o le tua i se tātou tutalo. Tātou ifo ma tutalo o le tua. Lo mātou atua Paia ai. O le atua sili ese lava le Paia ma le mamalu oe. Le atua na e whaia le langi ma le lololangi e au fia ai ma i mātou o tangata. E au lao na whaanene eina pea la ua fio mo lau suafa mamana. A wao le atua oe o le ola. O le atua e whaamavau lava. O lo ua lofa e le liliu lava lea. Wana nafi o le so o a tae au mai lua ma le lumanai. E o lava i le whaamavau. A o lo mātou Paia tu le li ie malo mātou whaala te lata atu le mingao i la o fio. O lo mātou tū lava lea mreanga. Le mawhai lava o na o mātou whai o se mea. Se i o mātou o atu i la o fio. E whaasifo i a te oe. Whaane ne eina oe. Ma se i o mātou whaoloro ma au i la o fio. E ala i vaenga te tasi o la mātou te talo.
Whapena ina fo'i le nei o unanga ma le nei tautua. Wa lava fuafuanga o mātou whatatia e ala atuai sa mātou o unanga mo tangata le li e. E au lava o na o mātou atu mo mua i la ufio. O na o mātou ta pisa ai lea i mea uma o mātou ta pena mo i mātou o tangata. O le Faafetai le li e i a joe. Awa ana le se noa lou lava fina ngalo mali. O le Paia lava lea o le tofai la ufio wola i pea i mātou. E au lea mai ai le ni vai ngā le aso. Mātou whatasia fo'i mau tangata le li e. Vā mamau ma wāla wala o mātou no fuanga. Au le ata vaia lea o le tūla fo'ina e lau fio o mātou ola. Le nei o mātou whatasia. O mātou whi mōri maua ina le pule Faitauina e lau fio le soifua mareola. E ala i le tele vave o au mea lofa le li e wa e tuina i tangata. E vave ai o a mātou fisota inga. Le nei la o mātou manino ai i le mātango fio i mea lofa la o fio e tu moi mātou. Faafetai ina ua e onu sai mai e whaparepale o mātou o langa. Mātou manatu le li i e lo mātou whatau waa i le parewhengai ma la o fio ma lo malu. Ona o mātou ofo i lava lea i se atua alofa o mātou tāpua i ma whatuatua i ai. A wai te lewa liu walo mai lo to sa le li e. E wha mua pēr lo alofa le li e ina la vea ina i mātou i totu ngā ma vai nga o le soifuanga nei. E ngoto unga ai lo mātou ola tau ma whai atu i lau fio. Faafetai le tamai. Faafetai ona au aonga le li i o mātou iai pēr i le nei vai tau o lo mātou Manatuina. E le atoanga o lau whaaolotanga e ala ia Yesu Keriso malona toi tū mānu malo mai nai le tunga mau ma le oti. O la lava ia mātou te mawhanawhana i pēr ua o mea uma wa e tapena. Mō i mātou le whanau o tangata ina ia soifua Manuia masauwhanga. I le maota ma le malo e whaavavau o uma ona e saunia ma tapena ina mō i mātou. Faafetai. Ia o mātou tuu atu i lau fio le li e. Ti ute mawhaiva o ngalu e ina e lau whanau le nei aso. Whaamole le tamai. A maia se whaamaoni o mātou ola mātou te ngālu rue ai. Maia se loto whili ngāle li e mātou te sue atili ai pēa i ala o lo whina ngalo. Ina ia le leo no mātou whaatinoina a mātou whiau mga ruenga. Le ngata i lea ia mātou tau ai tau unga o a mātou whiau mga ruenga. A olo o mātou mawhau lo loto pēa i lau fio marau alofa. Taitaina e le file mu o lau fio le li ia o mātou langona ma Manatu. O a atua vale o le ala le li ia o lo whaasala vei mai i la mātou wholaunga. Tuina atu pēa i ato oe. Ia e a maia le loto tele ia i mātou. Ia e a maia o mea whai ngā luenga le li ia o le whatuatua. Ina ia mawhai o na manu malo pēa le suafa mamana o lau fio. E ala ia mātou tū ma mātou wanga. Mātou te manu malo ai whaososonga e o mai. Le li elo mātou tua. Tuina te pēa i lau fio le nei larolangi vevesi e mise o wha mai o lo wa fia ai lo soifua mareo lo lau whanau. Alo whare tamai ma ia e la vea ina la mātou wholaunga. E meise ai le li e mātou talo e moli atuai i lau fio lo mātou whatau waa ma lo mātou le ato toa e anga sala i mātou. Tamai wha mole se ia e wha mangalo mai i o mātou le anga ma leu. La vea ina e lau fio o mātou wola. Ia ma ia e whataunu ina pēo o mātou manao le li i e awa. Ai mātou te le i lau ina atu.
Ao le me moni lava e ati lau sila fanga ma ue e sila fia mai o mātu loto. Wha mawhana ie u whano noa i le nei aso. Wa lava i tu ainga o lo po i ai i la tau i wha lave o no tau mi ai lo la tu wha tu tua mo le o la tau whai i lau fio. E au fia i fwoi mai mātou o tangata. Neli i e wha mole se e wha mawhana whanaina i mātou. I o le nāla mātou te talo le tamai. Wa la tu pe ia Yesu Keriso le ali i maro mātou whaola. Ia vi ia i lau fio maro sua wha mamana e o i le wha mamau lama. Amen. Atua e au matatu.
vai atu sa wila tatu tapu inga pupu e pe ona o tatu Fai'oa ia tua i le tua se tu atu la tatu mafutanga e te nane foi lo tau alo faiva i whiau ma ngā ruenga o le nei aso e na ia au manu mea uma ia ai alo maia o a mai lo tau soifua ngā rurue i le nei aso ma lo le tau atai ma lo le pale i whiau ngā ruenga a tonu o le ua iai la mātou fōlaunga i le nei aso i le aso ngafua ma vai atu la mātou sapati i le aso ananafi Matawina o lo mafuta mai fo inisi Australia ia sa fe ngai malo to aso ngafua i le aso ananafi le nei la ua au le file mu mai le aso lua ia te utou ia e ale manatu o tapena fo ini kuka manongi a wale vai tau mafutanga o le wauli Samoa ia atonu aiwa uma ona tapena penane se aniani o sina falawa mata ia ua fo se kaleve po se falai pirikaki o le fiafi ai fatalo fatu le nganga faaloalo au unanga masani al safi al Fai'oa i porkalami al sifongo le tai o fomo lo to Paia le aso mo le aso ma to te Faafetai e to le nganga faaloalo mo le fatalofa i lo to Paia wo ma au me mai ale sifongo le tai o fo fata simai ia se taimi ma to le liwatu a o le ka fatolu ai o sa ma fainga ta o lo tatu tunu ia amatai asa mātou tala Faafetai ia te utou le au vaa o le tala lelei o lo o no ina ni Manuia ala e lo tautori vai ngase i le Atua. Ma te talo pea i le aso ma le aso. Po atua ma le ao. O lo avatu ai lo tau fasifo. Ina ia lo fangia e le Atua le soifua tapua ima le soifua falenganga o Samoa. Ina ia Manuia a o le fa'aloalo la e mātou te Faafetai ia tua ia te utou la e Paia o lau whainga renga moutou wharetua Paia o le tu a inga sa ia e te nane whoi o whata Faitaulanga tāpo inga ese o lo o pivi ima tāpo ia tua o tātou tangata i le atua soifua Baenga ese o le lalolangi nei o lo o whaasafua ai le sa iringa maloa lo tātua tunu. E ala i atunu ese o lo utou no pia i mawhio ai e whatalo whātua i le ngang whaaloalo talo whatalo whalapa. Paia o se sae ma se sifo foi ma se sae. Mai lawa i manua se ia pa ia whale alupo sa ma whainga tā nunu atu o le Faiva totofi le nā o tūla toa, ma tūla tia o lo tātua tunu. Ia, pa ia lava e masani ai. Ia ngase atu ia, ma ta lolo atu. I le usonga ia tu mua ma pule. O i tu au mala tawa inga le taima le vaa whanu. Tītai nane foi, ia o tama matua, e tausia pa ia uasua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ole masale au mua. Ia le upenga lafo ma le au lamata au wa au tou au wa au to ia e tausia ma malu ma sa wa fio le li fatu e te nane fo la au na mutasi o puia te ore manu o tele ma to te Faafetai e to le nganga fa alo talofa lava ma lo so fo Manuia ma lo le pali i o to faiva Faitauina no ma fio anga ia te nane foi ia o lauto penga lafo ina ia mau popopea ma tu mau le Paia ma le mamalu ai o tu manga lo tatu tunu Faafetai e tu le nga fa lo tatu falava Paia o fainga malo ia lo tatu malo tu tasi sifo te nane vo fainga malo tu le manua ia malo le tau atai lo lava I lo tau penga lafo awa sei a mo le lumana I o Samoa mo na tangata nei a taiao sei o I le lumana talofa lapa. Ia o woma pa anga o Atamai le ni vaenga o le aso mo le tautua al sifonga le taia fau I la tau mawhai o na maua I la mātou ai lunga o Facebook e te nane fo o le YouTube o lo whao inga ina mai
e whawhilo e tua i whatasi mai o le uso ia saipani a mi tua na i talofa lama saipani malo so i fua manuia ia Faafetai le tua o le nai maa o lunga pea le awina o le masina i le uso i fua o Autu sa unuanga whawhilo i mai ia mo le tua i le nganga Faafetai e whapefo i on whawhilo e tu le nganga whaaloalo ia eni iwa i had a title e whapefo i Fereni Fatamale talofa lava malo so i fo Manuia o Tusi pepa tuinga mala talofa lava whapefo i on whawhilo i atu i le whaletua le fionga ia Atua Tuvali malo brother ia talo fatu ia te uruma le whaletua te mai ta ia mati talofa lava malo so i fo Manuia o a mai le kako i awai le ngai vai keni ui kalo whae ia Faafetai tele ai le whatasi mai a lolo whatele atu si ufonga le tae o fau uso ia te oi mo le whaletua te nane foi o le no whaalo whapefoi on whawhelo ai atu se tasi fo o te mai tai o pa anga le ni o unanga te mai tai a ana kose talo whalawa ana malo so i fo Manuia ia le nganta i lea o le whawhelo ai atu le fionga i Alii mo le manu Livingstone tau vau talo whalawa seu whana vavau malo Faafetai tele lawa le mafuta mai le nganta i lea o le whatalo whai a foto Samoa ele noa te vanga talo whamana malo so i fo Manuia o le fesili mai foto Samoa ia i le tua whawhine leo se utama sa whainga muni pola yes foto ia she's my aunt ia ua a mie le tua lona soifua Faafetai tele foto Samoa ia talo whai masalo e tau iesi no maanga i le nei tū ia ai Faafetai tele lava mo vaenga pe ona e saunoa iai e whawhelo e tufo ele whatasi mai o le whionga ia mano malo so i fo Manuia hai chief ia tū mai fo le hita RPP kua ia kako a mano o i Soli alu wakua i il mako piko kau ia oko o ki ako ia ai la faina ia ia ai Faafetai tele a uso le langorang mai ta uso atu foi vane le suafa ia ma le mau o lunga ai o Paia o loo e sapi ai e le ngate leo le whawhelo e atu ia Derek Lee Law o loo mafuta mai talo whalabau so malo so i fo Manuia whawhelo e atu foi e le tamai ta i teu o loa o le ni whaalapitonga Fast Supporter Group USA Lavania Pinda talo whalaba masalo e ngalue ania ia mele le e pule ali Tuilaepa e pule ala ko ila kuskaili ia ai Faafetai ni o le ngai Manuia alo fatele atu Manuia ngaluenga o le nei aso Tyson Samoa talo whalaba malo so i fo Manuia Tyson ia o ila to uma o whawhelo ia te nane le lau te lenga o Samoa ua Paia tu e sa matu tala o le pesele nei mo utou e whawhelo ia tuai ma au alofa tuelsi fonga le taia fau malana au nanga mo loutou Paia
Siu whanga matango whio Alii matamai tai o le kolisia lei fifi. Ia ma le nā fwoi whaafefianga e pe o na tuinatu a wala o tau whaafanga anga Samoa i le nei vaenga o le aso i le tautua al siu whanga le tai fau se fulu ma le tasi minute te aine le tula ono. Whaafeilua e atu le nganga whaaloalo i nisi fwoi o le atunu o Atamai. Whatalo whatua i a kou paka. Whape fo e le sunga ya Rocky whale Alii. Ma lo ha kaita no whatalo whalapa. O Autu saunoanga whaafeilo i mai o le whatalofa o le Manuia. Ia mo le tuaileanga Faafetai. Faafetai tele lava ia fo i tūlanga o le tātou vānu nofo. Ia ai e pei e mamawhai o mātou mawhawhau ia vaenga. E ia te me tele vave aile ta male al computer. Ia ona misi le ia i mātou. E pise i whaalele le i o te whaalongona pe a misi ata i ta se suafa. E au na recognize whaaleima. Acknowledge atu ia loto tune in mai. Ia a ole ngang Faafetai le na. Ia wae a Manatu ia i tele anisi no whanga e te tau o na whaonga i nailu tū taimi. Ia e pita iane o le nei awa whaavanoa lo tū taimi a wale au nanga si whongo le tai whau. Mo le toi nanga Faafetai. E le ngatela e lo tū awai mai. Ia a o tū whina ngalo whaafeilo ai. Io e mo le toi nanga Faafetai. Tele lava mo o tō umalava i le ni taimi i le tātou maafutanga. E mese o lau tō whaafeilo ai mai. E whaamawhanawhana e fo i o mātou roto ma whaosofia ai. Ia le anganga fia ngalue ma le tautua. Le whai lau mafuta mai seu whanawhana vavau, tālo whalama, ma lor seu Manuia seu whanawhana. Ia, e lenga teilea, ia o whaafetai tele a matalena sister. Always enjoying listening to your program. Malo whaanga whaamanuianga mai a Danny and matalena 4 sister from Brisbane. Tālo whai. Whaafetai tele a matalena. Ia, e pia o na abatu se tala. O le nganga le na. E whaafetai tele lava mo le whaamawhanawhana fo i wa e au mai. Whape fo o na whawhilo e tu le ngang whaalualo. Il whatasi mai o le sunga ia Paseko, Absaloma right. Tālo whalapa Paseko malo se fo Manuia. Whaafetai le atua. Ia i loto lava mai ma loto wafio mai. Ia. Tātou mafuta i le porkalame o sa afil Fai'oa i le au nanga si ufonga le tai afau. Mātou ngā lulu e atu le talawhatai o le ai o Long Beach. O le siri pito te lele nei o le tūmalo LA. Masalo e te le atu le Faitauina whai. Ma toa tele atu tangata o le Faitauina whai o Long Beach. E lo tātou atu no o Samoa. Io e. A matau atu ia il tātou population na iai ia. Eli ato se lau tōru sifuru a whea. Lo se lau. Ia. O Long Beach o toi te tea 5 million. Ore ke le ia. Ia. Mātou ngā lue atu laini. Ele mau atua i le tūlangi se sifo. Fa se sifo. Se sai se sifo. Ia na tau lole ele matawhanga umila le nā. E mafua i ona mawale ngō le nei siri. Long Beach. Masalo le umi o le matawhanga le nei pe sau mai whala tai e pā ia lauri. Ia. O se me vapena. E ke fiu, e ke alu. Au tele inga whatia o na savale atu Elisipito. Ele ai. Ia, ele angala e alu ma motu. Ele so o vo ele e alu motu o no nisi vaenga fo i o mataanga. O o lo auto va atu e whaongaina i le matawhanga ele ngata o taalonga. Ia o tā e lenga me whapena. Ai
o le mafuanga le nā, o le whaingo o le ni ai o Long Beach, o le matua i te le, o le whai o le umi, a o le lautele. Ia. E le whaatusalia ina si o tātou atunu, lai titi, o tūranga nā. Ia, o le mātau atu o lo mafuta mai le sunga a Rocky whale Alii le YouTube. Ia, mālo lava, Faafetai. Mafuta mai fo i tau te sāpolu, Faafetai ia tuela ngā whaalalo. Ruta Sefo, Rossetti Rosi te vanga, mālo lava le soifua Manuia. Ia, o lo tau mawhai pēa, se avanoa o lo fia maua pēa. Se isi o lo o avanoa o le maenga whaupwhai o le whaatuatua i le tua Samoa tasi. Si tau a mai lama sina tala, update mai e ka koule nei e mamao mai, ma Samoa. Po le ale tūranga uo i ai le pālota a le atunu uana o le lua se lau mona tupu afe le Faitauina whai o tangata a ua atoa le mai aso o Faitauina. Ia, ma le nei atunu te le, ai kasi le aso. Lua le Faitauina wha lua, uma. Ia. Si tau mawhai a tili pēr la e tau whaafsota i seisi o avanoa ona o lo o pisi a le vaenga whaupwhai foi o ana nafi na amatai ona wha amao popola la tu whale la tu tō lau pinga po le la tu camp wa amata ona whai le la tu no fuanga i Autu i Vaitele. O le ua whatasi mai sia uo le o le siampini le tangata au oka. Io e mo ia la ua matua le soifua o seli. E le matua tele. O lai tala vou lava i le se vai tau o le onu se furu Manatu o na tausanga. Ai o lo tu maupea ona ia umia le fusi o le siampini. Iso se matata o le mafaufau, o le tino, ia paua le vaenga e le maua ia o e sia ua siampini le o me whaleanganga. Ai whawhelo e atu le whatasmau le sunga atu i sa mau lo whatelenga whata, talo whalama malo so i fua Manuia. E whawhelo e atu ia whailelei tui whao, malo so i fua Manuia whailelei, ia mātau atu o e mafuta mai New Zealand. Wa amatau na bevela a wa ese foi tau manga o le fulinga o le tau malamane le tai au e pi fo mai ni ti munga ia ai au paolo le nei aso savili ia mai ai le malulu ia le laua le toi mamao ai lilo tu fo le matau le lai i lau fanua ia ai fotu mai le pong sam le pouliuli ia o mea lava o mana te pena e tātua tua mo i tātou. E whawhelo e atu le whatasmai o misa fui ono ngalo. Mālolo soi fua Manuia misa. Ia whaafetai tele lava i le mafuta mai. E le ngate leo o lau mua tasi toa. Tāla whalava. Ia e sa o le lei a nia. Ioe. Manatu foi nia. So se mea lava o loo ta pena mai i se nganga lelelei. O le atale ata tu te va ai ai. Pi fordinga mai fo na le o loo. Tau sa ilia sa vanoa e sao ngo fia i fau leanga o loo manatu iai. Ia e tatu talia pe ia. O le alama le unga o le amai ua o tātou manino lava. Ia, e le o se whaamau ni whaapeina ia matua i le leo na tapena le Faitauina. Ia, ai tātou fia pia ua lo o sisila fafonga pa ia o lo tātou tua. O nei foi tangata o le se mata tau oli.
saio sila, talo falava, malo so i fua Manuia saio. E lenga tai leo so le fai au mua, talo falava. Le mapu Wang King, ia o lo Atamai, Faafetai tele a mo lo faanga o lo mori mai fatu la popo a mu e fa. Io e amu ia i mātou nei, o mātou maua le lanu mumu i le ni asa Faafetai le mapu. E whatalo whātua il wha tasi mai o. Tupa i vai li lingi tā vita so tongi solo. Mālo so i fua Manuia. Ia, Faafetai tele lava e le wha tasi mai o. Mai o tō i Queenselani. Ia, i fo le Manatu o tō Fai'oa, i fo i ma swera, ma jacket. Ia o maluru o tō. Ai Faafetai. Tai wha tasi mai. Ia, sa o le leia fo tua. Io e Peia ona o tātou manino ua leo to e pō mala e il silafia ma le iloa. Ia, fifia lava e whaafeiloa e atu le sunga ia me langi mak e nari o lo whatasi mai. Ia, e whai mai al sunga ia saute sāporo. Mawane tala mai lo tua fine. Fai mai na pa lota whalewhatu sa poru i le fast. Ai le o le HRPP. O te iloa. O lo i eise whaale tonu tele il whainga pa lota i te tonu o le atunu. Whalewhatu le sa tu e ta mo i le HRPP. Ai o lea la ua pa lota i le fast. Pe aise a. Kalo whai. Io e. O le taimi o le atua saute. E le ilo e tātou. Io. Masalo ana whaapea e whaauri ulu tō pea le manatu o le awhionga i apatu. E le tūlanga na iai le taimi ai le ngase ngase. O mai le taimi o lona ngase ngase. Atonu lava e whainga tāo no tātou mau se tala ua Manuia le whaatafa mara pulsi o tō whanga o le li. A o le ua toi whaatuina mai e le atua i whainga tāo le ngase o le tino sa iai. Salo o whaali i eise whaali ngā le atua. Who knows, brother? Le fo e te whaapea mai. E le whaai unga o lofina alo. E te leo manino foi. Tātou te le mana umai. A Manatu le mafutanga lea. E le sembe mafutanga na Faafetai. Loa tausanga. Soi fuanga lue o le auauna. Le fionga ia patu te awa so e falfatu sa polo. O kamo le HRPP. A lea ua all of a sudden wali liu. E peila ona tau a watu se ia na o maa te matenga o nai lia e tutupu whaafosei mai. Leanga e leo tātou oni tangata fo i lea e whaapea tātou te perofeta ane ai. Ini mea tutupu. Le ai. Ia ua na o se au na vai lava. Ai e whaapea nā wha ngā solonga o le tau ainga solo Manatu. I mea tutupu mai le soifua mareola. Ia e Faafetai. O se tala fia lea. So, I think o le isi la lea, palota stamo tai mang pea wa ina. E Faafetai sau te mo le maanga. Ia, sili finau talofa, malol so i fua Manuia. Ai whape ona whaafeiloa e atu ia i le sunga ia Sam Collins, o lo Atamai talofa lama. Ia, masalo au se tama mai le ufisa. A lo o lalai kwa maluru nga ai ke ele i Sam. Ia, masalo o masani e lo to soifua. Io e o ke mankuar ke mi mako Fai'oa i e whaalau i loa la tātu atunu i porkalami al turisi. Mako o fui ngai taniri. Ia o le ke mi konga al sama oko. Ia o nge mau ke aku mako jacket o mau ke maalili fam ala Fai'oa mai ia o ko le sai ma tent up foi le o wi ka fiola. O le mo kwa ile
fuafuanga tau le mea. Ia, pe lau na utau talai sa. Wa masani a utau lau tau. Ia, Faafetai tele lava i le faatasimai. Ua Atamai tamai tai o le malai. Faatalofa atua ia ohana lave matautia malolo soifua Manuia. E whapewha ona whawhewha ia tu ia ino sia o lo Atamai talo whalavasia malo soifua Manuia. Whionga ia Iose la lau. Malo soifua Manuia uso. Whawhtai tele la mai le whaatasimai. O le ua toi 3 minute ona afale o le uno. Ia pia ona whai atu o lo tau la malama pea se isi o lo awanoa o le vaenga whai o le whaatutua le tua Samoa o Tusi. Ia ono lo pisi foi o le taimi o salo pe foto alo le leile o le au vaenga ta pena whaatasi se lato anapongi muli e le lato tō lau o pinga o lo whaatino amataina ile aso ana nafi e au fia i moreniva e aso Atua. Ia teinane foi o ni tāpena penanga wai le mai loa o le tātou te va ai wha ni nefu wha le mafo fau iai o le a tele ni wha masinonga o le a tūlai mai. Ia o le atono o le isi namata au polo ta pena iai le mafutanga o lo whai nei le auso ia i tūlanga whapea. E whawhewha ia tu i le whatasimai o alo lewa ula tupai talo whalavalo malo soifua Manuia. E whapewha tamai tai o nina talo sanga talo whanina malo o maile ni yaso. O le ale kuka o le afiafi o pirikaki po o se mkwai kuka wha inkia whainka lava o le nā ta pena iai. Ia e whaafetai tele lava i le whaatasimai. Teine o le puni ala waa, mafuta mai meripa pula. Talofa meripa. Ia, ua lo fo yaso o le whatoa tilu atu le lo suafa la le. Ia e whaafetai tele lava i le whaavanoa mai o teimi. Tātou mafuta i le tautua al siufonga le taia Fau Long Beach, LA, California nei. Manuia fuafuanga o no whenga iei meripa. E whapewha ana whawhewha ia tu le anganga whaaloalo. I le whaatasi mai o lau mua tasi toa. Io e moni le lei alau mua. Ia sao le lei le saunanga. E tate whai tio fwoi o seo tātou tunu lai titi. Ai o le fwoi o le ato e sabaria le isi fwoi vai aso Manatu fwoi. Whare whono sa noa lauli la auli an mauli toa. E tasi lava le mai aso ai na tātou tangai ua o lama i le taimi o le palota. Ia e moni le leia. Ia e tātou tālia peia po o ātūlanga o lo iai. Ia le palunga fo i o mai o lo palua le kako paloka. Ia. E whatalo whātu ia cat Alii lo o lo whatasimai ma futa mai Melbourne, Australia. E lenga te lea o Olive Fili talo whatalo whalawa Rob F. Lee. Ia, whawhate te lea le mapu i oe. Whawhelo ia Rosie te vanga. Si vao sengi o apo. Ia. Tātu le pese lea. Ia, le tāwhia, le whasa, o sole mea. Siva. Kau koi le kua. Papa u ilo. Ui whoro kingo le palpala. Ai mai si o sole se. Kau ke ka i la kuku ko wai ko fia ko pula i whamua. Whafo. Se i la foa ia. Le feitanga inu ule. Aina.
Asino manga ota ele o fanua masuafa ai pe ai sea ea ua e na una uai ile pule uso e sili le alofa Nailo le faua lunga I oa matupe Se ila foa ia le feitanga inu ule aina Ualoa tausanga olo o e Atamai ole nu umota ainga au o maile pala au tatele saule ola efa amavau ai om tito atuli atu sawia ta fa'ata fea ile au se la foa ia se la foa ia le feitanga inu ule aina tausanga uala tausanga olo o e u pele Whawhiwhianga fwy pese sui whiwhiloi a wā fwy whaano whangofia ina o tō whinangalo. A tēnā ne fwy o le alo whaiva e whiau ma ngā luenga e pe o na whianga ia ili ni vaenga o le aso. Whawhiloi a tūr whatamai o tō whinile ia papaloloa Mary Collins teine o li a vai tāla whalawa paloa mā lo sui fua Manuia o a mai o loa masua ili ni aso. O le anganga Faafetai o tātou whilo ili nei Manuia. Ai Faafetai tele lava mo alo whaanga, alo whaafeilo i mai,
Ia tena ne fo fa manuianga. E lenga le leo le tue fa pena aina I fo I lo do soifua ia ma stoina ia so ai le ni vai ngore aso. No fa tele atu MJ Tom kisa le fau. Talo fa lava. Ma lo soifua manuia MJ Tom. Faafetai tele lava mo le Faafetai I mai. Ale anga faafetai fo ia ona ua mo file mu le ni filo inga ma lausunga. Ina ua e faatasi mai le tautua al si fonga le taia fau I le nei ai o Long Beach e California nei. E fa pe fa ona fa felo e atu ia mai I tu mo e ale talo fa lava. Malo se fo Manuia. O lo fa pe mai se uso champini le o fata. O le wa fa e ale o isi. Ona fai mai ua tumu I le minga o le faalinga o whenanga lo nisi. E le te tau na te pē whapea lea fisota inga o na paulea o le awala ua whatuna whanuna e whailoa I le public. Despite inappropriate comments, it should never be an excuse to deny OEC's obligation to inform. Ai longa lava se me te tau ali whata. Me whatau wa alava o le atu ia le whinangalo. E longo fia ia tangata o lai matua ia fia ele te apolo. E fia o kilting o fia ia I se mea. So, o ngā fia o rona tino e maa ila I whaiti o ngā tangata. A whaia o lo a mio tonu, ma sa o lo na mawhawhau e mataua I le atu e whaali le a mio tonu I lananga lue. Ma wha tonu ai lana au whainga luenga. So, o le ana alisi mea. Ia. Whai maingi si news mangia. Ali I jump. Ai whaftai tele lava I le Manatu foi of Suasua mai ai. E mo e linia. Soli. O koi kiki. Ai ti sava vali li tolo ia le pese. Ia e na paua. O te Manatu ai I le tūlanga le e te I mai ai lau Faafetai lavania. E sea o tātou a ngā I mea ia e pe o le YouTube mawaini pe senga. A wa fo I a pisi ale mawhau e le ngata o Foafoaga o le ainga o le ngā luenga po. Ia e pe ngā loa iale. Ai isi foi nia. E te tawana I sina taimi foi le e te mapua ne ai. Fai sina u koma a apa atu I lau telefoni. Ia tā sina pese. Ia atonu lau ina e tau e ala na update oi pese fau foi o le taimi, ma le taimi. Ia mole nala ua e whaafafonga I le pese. Ia ua whaosofia I le fia. Mana ia foi nai whaaringa whaapea. E le sona I foi le mawhawhau o le stangata. E sau I na whaaputu I nei. Nai o leo nai maia la iti foi ia. Ia koe whaamuru le. Ai whaafetai tela e se le mana ia foi o le tūlanga le pio na momoli mai e le whaosofia o langona. Ina ua whaalongo atu. Mo koe me tu a le pese le sa. Maronia. Ia mi ia le tua paloa e tu sai o soifua Manuia ai Faafetai. E la cosa si kako pes. Ia se va ai la pe fo la fa fonga si o ke lo lo ni.
ta ulale le nei uta uemua wa ule angalo welofa fa amaoni wa ino si aina yoe ole upumoni ola fa atauva asa fai ma ave Fai'oa tumu ngaia o lo now mo Samoa o le pele i le loto fai mai a se whanonga Samoa na masa ale toto te lemana o te ola polo Sa ala tonga ye uasawa Maswamali le tangata ese Ulale Le joyful long ale Samoa ile maile Awai e fi ai nu I mea tina Malafua ilo naola ipua punga Le tau tonga sa ufaya ile alofa Fofola o ufala Samoa iyo maota Te o te lemana o te ola polo Talo fatu ya malo hakai lo fatsimai elenga teilea o le fionga ya seunga li I fui fatu ane tone fateia malo lava soi fo Manuia fafte tele lava ile fatsimai ya o le pi e fapea mai le tala se usole malo hakai e pi e tutusa lona foi finangalo ma le finangalo lavania pe ona mai le pese e pe fo ile la falongo ia no Manatu ina ile ole taimi fo io be vesi le mai muanga ma le tapo inga le tunu ile lawina mai o le palota ia na do Ulale tautua le TV po le TV tasia le nae tautua mai ai
se li o siueli ia lona suafa. E nā lua ia koma fo ile fa linga fa business saurole commercial na le TV. Ia. Alulava tau o manga o le fa lauloaina fo i o le o ala tele bababe ua tapena ia i la uwhainga luenga le nupi whaina ia awane i tinga ina le tangata e watu i tai le ofisa ia e whao ngāle le device o lo o whaingo fia o fiso tainga ia wala o le teknolosi ia ai whaai ua i le whaapea mai o le kamai ka i le ngāle na ua whautua i eima fiso soani e sia li nai to rua mai le la ad ngai whai e se le ke leo le kupe o lau nupi whaa. Ia e maali era ka lala ukamanga. Aua le kiru fua le si le nupi whaa lis. Io e peila o Manatua ile. Ile Faafetai o Manatu ile pese. E fai o le te i mai o lavania ile fatua whaalonga le ile pese. Al pese wale. Ia le foi ke i mai la ukamale malo hakai. Soli. Mai or kilu fole sin no pi fale se li malo malo Faafetai tele la mai ia e tu langa e matango fia i foi ma le tato maftanga ile ni yaso pai mai le finangalo ana kose so e foina o le za o matamata ne le tai au se tasi o fatanoanga le misio ma peleskenge o le whainga palota o ala o ai la pele sikenge i o whainga palota. Whai mai ua kawili akangaka o lantou ainga a le bauti i le fast. E le to e lafo atua ni tupe, olo Manatu. O longa a lea Manatu, ma Manatu o le lantou ainga. E wale a fia i fōle tunu. O lo o lalam papa au atu i fafo, o lo o lafo ma support o lantou ainga Samoa. Ua kapele live stream o whainga palota ona o excuses umana mea na tau toto lama e whau no winga o le tau tō tau tō lama e whaile ngā luenga o le lama u le whanga ia e le whau le mea ana e le whau le mea wai e pe e fōlinga mai. A tupu se Manatu whapena i tangata o loo aita malele. O le tūlanga fo i lea o le ua lātou manino le leima mamala malama i le corrupt le whai o le taita inga o le malo. O na tau mawhai le whai se ngā luenga i o lātou a inga i Samoa. Le anga o le mea monia e pito tasia le alu o le media i Samoa. O le whato atau maua atunia wanoa o isi pati ina ua form up latou ele atos tau sanga talu na whatino le mea. Ai mai ai ana mua whasolo mai ai e kasi ale paki le whalongo i. O lona winga e na o le tasia le i tūlau le malama i Samoa. O le isi la i tūlau ele ai e ne nefu ato ai ale wa ai ma le malama o tātou tangata. A tonu la o le whapea matule le loa o tangata ia i whafo mai waipe o tātou ia o le e whaiasina fisosoani i Samoa e wha malama ai le onga ma le pangatia o le tau iai le wholaunga le atunu. Pe ale malama. Ina watu leo se wha malama tangata ia i whafo. Ai whapea mai Samoa. I rea se mea ko ke pisa mai i fua o le JR mako inge. O le tūla le na. A whapea whaiso atu le tala a whafo mai e le fia whaalongoa i le vanga lai kongo ra kongo. E pauna le tūla. Ia. A le fia whaalongo mai la. Awangi koe kolo mai se kupe. Ia. E le whaula le mele. Ia. O tūlanga la ia e te taua iau na tātou Manatu foi. Le anga e o le winga o le wala au atu i whafoanga i tutonu ina ia wai mai le talitonu ma e pe ia alwhitalanga i e sule na whai ia toma. Ia
O ina tātou te iloa i le tō whā o lo i le fo iso o le taltonu Iesu e pi o se vaenga whaulaula fo i le tātou whaitau mat whaalongo. Ai whai mai al tala tō mai le auso i no whai mai o le ua toi tūre li. A le ku ualo li mai le mentu tu iei i whao. Ia matu i le tūna tuia i le tau. O ke le karku. O skanga kai whainga tau o na vanga ngō fielan tō whā. E le whaalongo i le tala. Kariko. Ia. E whai mai i al whitelenga Iesu. Toma. Ko mai au. Ia, na whai alea. Ia. Whitele amu ia e le wā ai mai. A te tonu mai pia. O le menga sa kaunga whai e o tātou tangata i Samoa. E kakauanga whaalongo ma. Ia isina taimi e wai mai e le whaalongo i le whautua atua whafo. Ia e ona pau fo e au tūlanga wai le nei mai tau. O hana lave matau tia IT and Chief Police lau sei mai Samoa. Abia Brothers. Ia, wale lei, Faafetai. Faafeilo ia tu ia seu pepe tau vau. Ia, malo fo soi fo Manuia ia te oil tamaitai. Ua fai se tau mawhitanga monongi mo sto ino tasi pe amana watu. Ia po de ngā lawai ke feisi pusi. Ia se kau whamalo lore feisi pusi. Ia ai luane whaia se isi. Ai malo Faafetai pepe le wala mai. Oi seu pepe. Tala peili, talo fatala. Yo misia o kako meeting Manaya ma sa whapitona po. Faafetai tele lava nai Manuia soifua. Ia, Faafetai fo le fatasi mai. Papaloloa Mary Collins request mole pe a maua la vea isa moa pai lau vale sua. Ia, wale lei. Ole a te pena atu el tātou oiti. Ia, ona fatino lole o foafoaga pe ona talusanga mai ai. Masalo o maua le pesa o hana aiti. Ia, usimela le whafonga o hana. Whafonga anga le atu nuu. Ia, Avia Brothers. Mare pesa le nepe o talusanga mai ai. Words couldn't explain way that I felt it inside. That was really meantime. When you kissed me, I felt so in love. Beautiful, you're all together. Place me like a seal over your heart.
Your beard is insane, so I say it again. Lo fatu e fino pe I'm the air. If I'm say you in my life, there's no word of being. Oh no, say na say I look for what ato. Na oh my eye, let one I lonely ma. If I'm say Samoa, telulu ina malo uanganga mountainoa. Na ole langie fatu umasila fia lo fatu wale atoa wale. Just wanna have feel, chill, feel love inside. No matter what, no matter how hard, it's a journey of sacrifice, clear. In the arithmetic of love, 1 + 1 = enough. And the definition above is you and I. But when it touches my heart, it brings tears. In different situations, difficult bonds. In my timeline, never mind. Promise me one more time, you will never forget me. If I live my life, I look for Pei lava o na whangaina lau tō paia manu tō malu te mawai o lau tō mwhaipea e sa ili sea manoa o se tasi fo o le tātou vaenga whai mai Samoa. Ia sa i au mai se tala. Ia e mese o le nei taimi i le whaatali tali pea o le atunuu. Ia i nisi whaamatalanga fau o le vaenga wo iai le ilo ina foi po le Faitauina o le palota e pe ona iai tūlanga e pe ona vevesi ai le tātou tunu te mo vai le la ua maua la vanoa ia e tātou te mafuta ai ma se tasi foi o te mali o le tunu ia sa fuafua e ta mo el whainga palota ia pe te iane ia ona ua whaatonga whalea foi ona whai ma te pena iai le tūlafono ale HRPP ma la latu vaenga ia o le tūlanga le nana le mwhai ona mawhai ona se avanoa e palota ai ia le whionga ia vui seinga whalawa masina mua ia o ia foi o se tasi foi o tamali i o lo lango malosi ia mga lue te tonu o le Tuilaepa o le tātou vaenga whai se i o mai lama i le so le la ua maua mai la manoa ma le whionga ia vui senga whalawa ia o le aliwa tu i le tātou au unanga i le nia fiafi Faafetai atu langa whaalolo e lau whionga vui senga whalawa masina mua ma lolo soi fua Manuia ma lo fo i le langi mama ia te nane fo o le whita ia pe ona iai pea fuafuanga le tātou ainga i le nai tu o le tātou atunu tātou whalawa. Ia, whatalo whatu i le pasu fuaina le huipaenga o le auli ai mātou. Ia, pe pua no whatalo whatu ai le sunga a Tuilaepa. Ia, ma le au nanga le sifufonga o le tai a fau. Whatalo whatu i le paia le silasi o le tātou tunu i le tupu mo nei. Ai a le whita whaafonga. A le motu sawa pe hore motu salaia. Ia i Autu pa ia whaalalangi e le o iei sa whaamatalanga e le nei teimi. Ia whatalo whatu fo i le pa ia o lo tātou motu i sisi fō nei. Ia wā tu mua mukule. Ia te inane fo i tu au mana taua ai ngani taima le wa au whono ti. Ia o pa ia nā o lo tātou nono whai. Ia i le nei fo i tu o le motu. Ia whatalo whatu ai i le au whaafonga ma paanga umala utou wale si whaasara lau. Ia o mo hoi le amanoa tātou te toe whaasoa ai. Pena masani ai. Ia i le nei aso whatalo whatu le ngā whaalalo. Malo, alo Faafetai.
se I Faia se tala bui. O le o mawale whaamtalanga I le aswana na whilwhero inga fo I ma le whionga le sa whaapito o lo whianga I le tātou ainga I nāma le tō lau a pinga. O le a se whaamoe moe o le tō whā lea ua e ia ua mafua I ona Campbell mai ang whaupwhai. Ma lo Faafetai ia mo le mamalu lau tele latu tele isi le fia le ta o tonga o upufai o le malo Samoa I sifo ia po le malo Samoa o anga lava masani nei I le mai ai o le whainga palota ma le whainga whiwhiringa o le tunu ia ona soro la lea ma le tulanga ai le tola wapi o vaeng whaupwhai o le nganga maulunga ina ia mati ai ia le anga atu mo le Faitauina o Faipule te tasi. Ia matali ai fo le tulanga pe ona ai ia le Faitauina alo ia o le whainga palota. Ia ma whapefo I ona whaaso ai ia vaenga whai te tasi mti fia fo tulanga pe ona ai. Ia a whai o la tō ua iai le numera ia ona ufua lea ma tilo fia le tulanga wanisia vaenga. A besi whainga wha HRPP. A mai ia teimi nei. Ia o teimi ia o le whaia o le whaatasinga. Ia o le teimi le na ia whapefo I ona fuafua ai vai whai mtil fia tūlanga pe ona ia I tūlanga o minsta mai ngam whapena. E pe o le nganga maulunga na a o le aunga lava. Ia o le tāpena pena ai si fefo ia Suasua mai se foi whaaponga mai a Tuilaepa. O le tele o nisi o sui ua whapeona manu malo mai whainga palo tai fōu I le tālonga. Ele iai mai ala tu anga maa ma le tomai whaapitoa ia awale anga atu le mauta I tifau. O ila, e whaeona, whesirisiri le sui fōu anga I sui tuai pe whape I tāanga maanga le mauta. Ia ina ia mwhaifoeona mawai le Autauina. Ia o anga tu tono le palemene wa le pumonia e fai mai ai si o le lima tausanga mo le teimi le alue a o ngai ma tilo ia valea na tala. O le teimi an lunga limo le tangata fia le tofi ro na winga wala bata pena mala vasani o na winga sa lo lava lo kuloa amolo le fanga le fa pe. E la tuto ya talila ese wala va amaka kwa ul ful fanga. Nei ni me va pena lo na winga la ile fa lo ngola le tu malo le o le suile na. Ya pe le winga mea so foi na mal fa fonga mai tatu tino me se foi fa fonga mai le moto salaia fa pe foi le moto sa ele masani ai tanga manga o le polkiki ma upu fai o malo ia I Samoa sifone ele nga fa lo ya Faafetai vui e tu sai ole vaenga le pe ona e tōlau la wina me e saunoa I le mafuanga le tōlau wa pinga lea manino le lei Faafetai o le tōlau wa pinga la lea vui nao I la tō o sauwhanga mai ina ua I ul Faitaunga mua le palota po o lo o atoa ina lo tatu ainga whaupwhai. Ei o I la tō lo vui safa pe ona o I le whainga palota o la tō malamana o leo lo ua camp fatas. Ia ma wasi fiho I o e masani ai Suasua o lo ho na tanto nuti mei fai tato ia le SNDP ia o le teimi lea e pe ana uta o ho ia mati ai e tulanga pe ona ia ia e mai ni si o wa fo yo famsinonga e ona tiro fia lo fato sina mai ngam fa pena ia o I te pena le ia ma o fo ile ava no suite tasi e lo ia fatala no ina e tai ia I tulanga o lo ia lo na fa moe pe ona ia ia ele na alvaenga la o lo fa peona ua sauwhanga la to ua manu malo ia o sui uma sa tau vai whainga palo te fatasi e foi ia ma le komiti lango I o la tu sui na umai na I fa peona tau tuaina le ia le tulanga pe ona ia le tatou camp o le tongala o pinga le ua whaia nei la ua o la wapi le vai fa HRPP pe ia o anga masani a Suasua ia e se whaaringa fau
o le whaitaunga whaalua o le pālota ua maua i ese tala i nā se whaamanino i foi sau nuanga bui. Po le ase tūlanga ua tō maua i le ngā luenga lo whengai me i ma le official whenga pālota i la latu ngā luenga lo whaatino nei. Le ai, o le tali atu, tali manino nai le ai, ama seisi tala fau o toe au maia. O le tūlanga lama pe o nei ai, o la fo le foi numera. Ia o le lama fo i se ei le HRPP, le lusu malirima, se ei le tatou bai whai le lusu malirima. Ia o whata whao ai pea le sui tuto tasi. O le ase tō wha mase uta. Ia o whela vai li whai ai lori, na ngalo. Ia, misalo le nā. Pea hona e masani ai tūlanga o vaenga whape nei. Ia a o te penai nisi vaenga e ao na tāpen pena. Ia, mo le wha moe ma le alo atu le. Whatau toina o peipule o le mota i le ngā whalo. Faafetai vui pe o le o lea mai tala o le ea o tau mawhai lisi vaenga e ave sea vanoa i le sui tuto o tasi ina ia mawhai e le o ta pena whapena le tatu ainga ina ia ofa i le sui tuto o tasi po se sui pare mia po le a pe o na lea mai nei le ea le teminei o le a se fina ngalo le tatu ainga o lo ia le teminei mo le sui tuto o tasi. Ona ale a fleisa o whamtalanga la le vaenga Suasua, mai se fo i o Tuilaepa. E fo na sili fia vaenga tunu lava na e nafa lava ma le teita. Ia whapea fo i le sui teita. E le mwhai o na talanoa lau tele seisi ia i le mata upu lea. Le mata upu lava lea e ngata lava i le teita i ma le sui teita i. Ia, o le alava le tūlanga o ia le mwhai o na Salo le mfai na whaalau loina, se ibanga na alawa ua yes time. Ia pe Samoa se avanoa, pe le se avanoa, ia pe no whai atu. Ia le mfai no, ia isa utala noa le vaenga lea. Ia ona utele a iaina le vaenga lea, tusai ona e whaafisili mai. A whai lava o laua, ia se fufuanga la tu o le vaenga whai rei chapipi, ma le suitu rotas. Ia a o tātou lava ia. Ia e le ai se vaenga e, whai e ona o pe u whaatanga i ho ia una utala no e la le vaenga i ngā whaalalo o Suasua. Faafetai vui o Tuilaepa. Se i tatu toe fo itasi ua loa fo i aso i le mta upu na avese ai lo suafa ma le tauwanga o nia por whainga palota. En li pia ona toe a fei se fesili. Ua loa aso. Talu ona au mai e te le mwhai ona tauwa. Ai fōringa mai wa e le toi fia fōi mai Australia i le ainga ona o tau mwhai lava. O le tangata sa ili malo. O le asa u whamatalanga i le sui o le tau tu malo. Peina o ia lava le ese mai whaasari le anga atoa ua le tatu ainga uma le sui o le whaasari le anga. E te vanga naro i tu malo. O le asa u whamatalanga i le vaenga whamonmone. Malo Faafetai, ke ole tūlanga lava ho e pe o nai ai ia le tūlai mai o le whaiunga le whainga pālota le matu tu malo e whaasale anga numere 5. Ia, o la olo o iai lava ia i la ua sa wa peo na tau maa ma le fionga i le liwhai pule sa iai. Ia, o tanga maanga ia la tau ta alonga o te lea iaina. O le vaenga na e ngata ia la ua, sirvia fo i Suafuaina ma Tuilaepa o le mātou tu malo sa na o au sa iai ia whauloa le suinga o le tūlafono ia ma le mwhaiona Faitauina. Ia o le toe ale ngā lau HRPP e tōtōl. O le alava le taulumanga sa ele la tau fusuanga. Ia o te lea iaina le vaenga le nai la tau fusuanga ua leanga i le mwhaiona na o moliaina seis leanga o tele ia lo palota. Ia ai se tilo pe inisi o tūlanga. Ia ona o le vaenga pe ona ia tūlai mai sui o tūlai mai nei. Ia o lea e leise nganga ia te au te toe te liwa tu mo Australia. O le nganga maulunga la vana sa Samoa fa mo le nei. Ia mai
se longa o tau fa mo na le no sau ke le sau o ke sau te tu faava pe o te sau tasial mena o sau ai ai ona o le nganga ia o le fia tau tua ma tau le ai nisi o le ai ni ia e tama po inai nai tau le ia o le ala le na ia si le fia po ia wi ai le hu fa se alto te le te se ala fa mtalanga fa ia ia fa longo tanga te le mfoi le fai o le tau tala fu ia menino le nei tangata ia le tunu ele mafai le tula fale ona fa tamali ia mafai le tamali ona fa tula fale so e mafai ia ona o tamo e fa tula fale po la vale ko inga kau ai ole mena e pule ia e pe ona o ta ua ia ole nganga maulunga le na le lava tilo ia ia a tonu ai steimi na u fa fonga le ia ile tulanga e pe ona ia ai o se upulo ai na o le sui o manu malo ona o le tulanga e pe ona iai le latou fai ngā pālota ia o te le ai na la le vaenga le na ai se itiro fia pea le awala e a fo i e mawhai ai ona ua fai alofa i le to tele o le tu malo to tele o le tu malo ua langona le whaanonoa na o le tulanga e pe o le tulai mai ame se voi walo fai lo nu o le tolu nei o a fo yo o fai ngā pālota o tulai mai pe ia pesca ia e usau le makongo sole o le makua mama o awala ngā lue ma vaenga whapena o linga mai o lea nganga o lea fai pule le fai pule ina ia fai ele leia na pisinisi maana me to tino malona ainga ai tau mau ma le fa le leia o le tu malo a fai ni me le lei mo lona nu ia la ngai le o ia o se fai pule o longa ngu ia o ia le pule le tu malo a Manatu fa le lo winga town fa le ya to le tu malo ai a fai fa le ya na lona nu ia tu le se fai se la ko fai pule la ko ia o nga fa penale ona fai ele nga o fai pule le tu malo pe no fo ya tu Tuilaepa ma Suasua o te tau mai nei oka o le mtua mawhatia o lo unu e wha i le mama o awala ngā lue a le tele o vaenga sawa peo na iei forfolanga le sui ale whaipule ia le se me tasi o whatau luina a e tolu e le wasawali nei la le tolu o na term longa winga la asfu limon tau sanga ia le se me o whaia ia i le ngang wha aloalo Suasua ina tu sai le whafisi Tai vui i le temi nei ua tūranga tutusa foi numera o le fast ia ma le HRPP. E iei se suinga o lau sila ma lau tanga i le whainga malo o lo tūrai mai nei ia po le caretaker government. Ma le lato attitude foi le masani ai i le fonga e whai mai i le atunuu. E ise swinga i lau tanga i le temine ina ua fōringa tutusa foi numera o i lato e pūlena malo. Malo va te Tuilaepa te lele swinga. Te lele swinga a re na swinga ele o se swinga e tu mau. Ia. Tatou masani ai te maloa ma lana polkiki. Na ona sui mai o le afo o le leo tau mole le taimile nei. Le loto. Olo ni maua le mela mana oi. Toi fo ia leo le. Ya lo le whapalangi you can never change a leopard's color. So la ule na va ai. O le mole faata le leo malu le wa mai taimile nei. Elo se me moni. Mari. O le mea na fa se ai fa fonga le tu. Ya ai o Tuilaepa sa ile le mali le ngau ya Tuilaepa sa ile le mali le ngau ile vai se singa suia ya o le tana le ngang fa lo man fa sin mai ma lo Faafetai vui ia o tono stem foi toi tu atu le Manuia Tuilaepa ini si foi o vaenga e fia siringia ai o le ase se sila la o fionga il tulanga le nei le wa na wa uma mata oto mai le unga le whaitanga momo le pālota ua ta ilua sifuru lima no fua o le lai tū ia whapena fo i le tātou i tū. O le ase
o tau wha ila mai ni maata mai ni tūlanga e ono o il whamsinonga i vaenga umailua. Se i whaia i aise saunuanga bui po le ase tūlanga o tau maua o tau te minei. Malova tai ia masalo ele ia dal finga palota o le van fol le Tuilaepa le lona suina o le vai fa il fas. Ia tonu au sona tel tonunga na lo iai. Ia ai se tatu tuli mata i la pe mata o le moni male ato to mal fa mau ni na la fonga. Pe ni la fonga na tau fa fefe pe ni la fonga e moni fa mau. Ai tailo ia se fina ngalo tai o te le ai ai wa uia ana wa o tem tu ai o fia pe a o fa se fa masino o le ala tūlanga ele tai no feta wil mele na te au mai ia male fa moe pe ona fa tino ina le fa pe vo ana sa no male le ia le fionga lau le male to olon ma fa pena welu tel tununga e fou me ia la tu te foi o talanga awala ma o ai fa ia no ta inga sua ma vai ngo fa pena ai mo moli e la tu pe tele ave ia inu ma fioang ai ole me le foi ona fou ole me ole tu ma le tanga no ele o se me fou ole me fa nau mai ma le Samoa ele fou la le nganu ai fou me o fainga ia e pe ona i talanga awala e vona si fi temio o mata fa le me va pe temio tu pu tam se le lo fi le ingi me va pe a kala la wala ngal mi skaya lo kala la wala po la ko nga me fa ala na mata ngal wenga na le minister la va ia lo faisal tau talanga ya le mele o ni e tasi le awala le ato se lo se la mikal kele ai o mai ka penge ka o mai masi o le ngal wenga fa ia aua koe ama pa mai ma wele aso ato ya ai te tele ala tu pe mo no la tu wala ya ai o ila ya mole le mamafa e amo no uma fioang tangata la tele ya ole se sengala na o tel to nunga le o le tu mala ngalo o Samoa o le be o silio na leva tu tatu tu o wa o le be na fa na we mar Samoa au me ia la tu te fai o me fo me na le no vatu ia o mo kwa vivia pe al kuila e pai aven vai ka ko vai fa fai ia ile tu la fon se ta o ia Tuilaepa ese le mo le tau tua vai sa fa pe na su le pu vai ile afiona ese le ka kua asu se pu vai se fiona ia o le talia tu le na tu sa fa sini mai a Suasua le se foi le sunga tu le malo Faafetai a Manatu le tūlanga le pe ona e saunoa ia i le vaenga na fesiling ia i e Tuilaepa ia lau fionga foi. Ia malingi alo i mata ma ai alo fatu i le tūlanga foi o lau tautua. Wa ele Manatu a i le Paia ma le malu lo e tau ave a wā tama sa tuala. Ia o wha ele ala o fionga ona o le soifua tau tua. E ui aina le tau lau o le wha moe na tu uai ainga ma no whaalo i Australia. Ia e pia e maalia i le wha longo. Le ua longo maua fo i le wha whonganga le atinu o le mafu anga e tainani fo i. I la tau na tau mate pe iei fo i ni vaenga na wha fuafua ai le sila mai alo fioanga o e whaatinoina le tautua lea a le laua e saunoa i le vaenga lea ia e lea i ua whanga e tia fo i le loto ma vaenga sa whaanoa va ai alofa atu ai ia i laua fionga o e tūlai mai le tautua ina o le tātua ainga malo le tautua i le selua tu fo i le anga e le ngata o le sila fia ma le tofa i laua fionga i le wha le mafau ia ai o le tūlanga fo i le whaatino. Ia o le au sili mio le lalulangi o Samoa. Ia i le tūlanga i le se kama kau whakekai. Ia o le langona ia i le tūlanga i pe on se e lau fionga le suafa. Ia e langona i le whaano noa e Faafetai o le u matafi atu le vaenga i pe ona. Ai i le tūlanga i pe o ina whatua a fia tultuloa ina le tūlanga le lala ua manino atu
i le afuanga o le Faafetai o le loto o le tamalo sa parimia. I le tūlanga le pe o na whaalele fo i ana saunuanga o le a ave le whaamsinonga le vaenga whaupwhai ona o le tūlanga lea. Ia lela ua manino atu. Ia ona o tūlanga i pe ona whaatino ai le vāno no whai o le tātou ainga i lana taamilisanga e au manongi o le tumalo. Ia ma le tali atu fo i le whaaloalo. O le whaaloalo atono o le isi na vaenga e ngalo i le tamaloa. Ia ai mō sui tai tasi ina ua umar whainga palota pe iaini vaenga na o lātou mātauina i le whaatinoina e sui o le HRPP o Soli le tūlafono. Ia e te tau ona ave le whaamisinonga fua i le au mai o tātou sui. Ia o le ase vaenga o e mātauina ma pe mwhaina e saunua i ei vui le nei temi. Aloha te etu Suasua o le vaenga le pe ona la wanga etu le vaenga mo pe ona e ftelai ai. O le vaenga silia le ona tau e lo uola. Ele o le matai e tuai ma le sasa. A le matai e tau tuai. Na tatu o il whaawinga o le upu matai o le tausi mea le ainga whaalaka mai ngei o le kāvingi le ainga. Le vai aso pe ua nei vai aso talo na o fo'i lo unu ma fai fo'i se fa'aloalo i lo unu tu sai o lo lato fa'aloalo mai. Ia. Wa le ngalo a fi esi ona va le ngalo ya ta ule lo u alu i lo unu ai talia le lei. O tanga la banga lo le mfai no o walu il palota. Ele o se fina ngalo lo unu. Ko lo itu malo. Yai o tanga manga al tulafon. Ina ua toe fesiu ia ili tulafono. Ina ia ilo iai. Po o au na fuafua ia ili tulafono. Ia po o ai. Awa le toe lo teo se tulafono. Le ua e tutonu o le ele. Ma le atunu. Le ua e tutonu ili tusai o le tulafono. Avo ia sa uta ua ale. Ia le balu masina e peono fai atu. O le tulafono pe ona fauina o le tausanga fa'alpalota po le fa'alpalemene valu masina. Amatalaina laina wa mai tulafono le lua se lau fasfulu aso. Sa o le leila o Faitau. Lua se lau fasfulu aso e tutusa le lei ma le valu masina o tasi tausanga. Ai peitai pe ona Tusi le fia o Tuilaepa sa ilele malia le ngaoi. O le tamaloa, e na te lei loa na admit sona se. Ia. Ai le whainga e masania. E tango to e whau leisi tulafono, e pe ona malele le sa whapito. To e whau leisi tulafono, e to e tale pe ai leisi tulafono. Ina ia sao e lava ia. Ai se e lava leisi tanga. E pe la ona to e whauina le tulafono, le na whai o le lua afe lua sfulu. Ia le la o sa weiloa. O le lua se lau fast food aso. A o toru se lau ma le lima aso. E pela o nau ta ua. O lo fo i lo unu. Mea ngai le ngalo ia te au. La lato whaaloalo. Sa o fo i ewi ona o tele o alu le palota. Ai o le anga whaatamali i le te whaia i lo utu malo ma lo unu. O lo fo i iai. Pe o la upu sa whaia i tono le maota. O le tala alo utama ia te au. Au e te poto e te whaatalo wha e te valea e whaato wha. Ia o le ala le nao lo fo iai. I le matou talanoa ngai tutonu ma whelafolo inga i le maota. Ia e pe ano fo iatu. E le ai ma se upu e tasi. Na whapeo na au mai e lo unu. E lātou te whaali ma esto lātou le fia. Paule nganga o le lātou fina ngalo. Na o le misi alofa i le vaava ai mai. O le ngata ina le o le alu a ua matua i o fulia e tau tua le vaenga whaupwhai. Ia, pe o le winga lo wa matalanga. Mai le tasi ai le phone me le sisila lo no. O au se talia asu se si tau tuina le ava e va pe lai mai mai o. A le lo se tau tuina le ava a o le tai o le community e Samoa o. Ia, e ta chala tala. Ia, e pele la bla ko kauku, o ke alua kauku.
tate Faafetai o lai maua le avanoa tate mawhaia ta whaia se ngā luenga au na se ngā luenga tautua. Ia, ele ia se whapea o luu pe sai pe a. O masani fo ila tau ila whaamtalanga I tonu o le mātou no foai. Ai, o upo le nāso na o le misi alofa. Mai whateia fo ila tau se tangata le alun paloka ala ku whaise whaalolonga maulunga wapea I se. Pa mai ala tau ia na o se tangata le toi maua ni au tupe ma le malosi wa tu le alun palota ai le na. O te tonu ele o se anga alo luu ma luu tu malo na laina le whaino alun palota. Ia mo nga le nganga ia o fiu fo le melu I ku le Paia I mati peita ile mfaila ia sa fa na la ia ole amaua le avanoa le ti peita I tono le palemene ia o sa ho ia ke sui e ngo tuna no le mfaila ia ole tulanga la pe o nei ai ia ole ua tau tilo a pe ona o ta ua le o tau tilo a I se awala e mawhai ai. Pe awha pe e tala Fai'oa. Ma Faitauina. Ia, ona. Langa la upu na whai mata Fai'oa ma vui I tonu o le mātou whiro inga laso lea. Ma lau wha manuianga ia la. Lelei o mai nao. Mai nao. O ulua mamana. Mani. Fai manu ulua whaiva ua ni whai meita seis. A o le unga o lau whamatalanga. A luai ate lua le whaia pesta. Ia o na ua nei whaarevela vese o lua pe au le liu mai a pesta. Ia o uputu sa. Patu whaafonga mai ra lua au whaafonga mai le atulu. Ia o le ala vai tilo iai. E maua loa ma maua la fia se awala. E unga iai. Ia una iloa. Ia ina ia. Ia ila ngang whaaloa. Malo, Faafetai. Tala e lea I le ea. E tu sai foi o le vaenga e pe ona e tau mawhai mo moli mai a wale whaafonga anga Samoa o whaafonga. Ia. E winga e le taua whaito tolo le HRPP lo tuitu malo. E pina ui aini a wala whaakominisi na fuafua I pesta I lo tau fio anga I se tūlanga fo I le ai. E whaasalaina ai se ainga e palota ese. E pe o tūlanga na tau maua atu nei. Ia I se whaamtalanga whapena. Ia ai ele mawhaifo na alo ia se tali tonu I mo meo tala lelea. Ai ole nae te mata I tūpea ta ia leangi al savili. Ia po ngā whea se ala e saongo fiai. Ia tūlanga e ono whaamasia si nai. Ia le nā fo I tamali e ola masoi fua. Ia I mea maua fua. Ai le eise. O le tūlanga le ina ua e toi tā ua. Ia vaenga fo I le lua. Vā malta malo sa parimia. E le ole ule walo mai ai. I lo whanonga fo ina momoli I ai. E whaisen na lua. Whaasa vilinga I lungo se televise ma whai se lua tala. Sa e toi tau mawhai e se te mila tamai. Masalo ua pe ona uvai atu ele tasi ele lua ele tolu ele whao na. Ia sa na fo ia whiawhitau ai ia post tu inatu general post tu inatu o le mea lava leo lo tu ina iai. Ia, ai le ia se tali mai. Ia, e pea no fai atu. O le tūlanga e pea na iai. Ia, o le whaapunga fo le fai lungo me o lau papa fo ie o me o peo boards fo ie tu I le wala. Talola whapena tu ia I lau lua. Tapu inga mai se fo I o lau lua au whaafonga. Watch this space. Ia. Ole maua le tala atoa lava. Ia masano ia atua ia ole. Pai unga ni vai aso mo se tala. Ia pula betanga ole vai aso mo se tala apa wana la tala. Watch this space. Ia. Malo
Malo fa. Tatou It's gonna come, and it will come very soon. Ia. Yeah. Malo faafetai ta pena ina foi moe mitinga I lo finangalo ina ia mawalava se avanoa pe ona mo iai la ofionga vui ia tūlanga pe ona e sauno iai tatu toi foi mai la le tola ele tola upinga o le se fa moe le umi o le tola upinga le e fa tino nei Autu Le fua ngai I le mai ai o le tatou o Faitauina o le balota le Faitauina lo ia. O le ua mai le tala to a maua le unga le sforaile. Ia fua ne Autu e fia le fa o to population se lau to suma le 1 miliona. ia o E to se lau to 1 miliona. tol se lau mon tupu miliona Fuane la Autu ye we sko kama I population. Le atu population na Samoa. Nala le na le fa umi o na o tele le Faitauina fa I tangata Samoa e le kiki e fa ka o fa I o ko. Se lau balu fulu masalo le fa tangata na palota na se lau futu skulu afe. O le se lau ono skulu man tupu afe. Ya o tele na le mo Autu. Dala vole na le la a to le fia vai aso o faile lua vai aso o faile fai ngapaloka I mean the whole week vai aso ato faile fai ngapalota le o ato ho le vai aso faile fai ka ngo paloka ona o le tibeo le tunu la kiki mama wai ko ya fa masenga ni pe e la to fa e ma sima ya le na vai nga e le nga fa no Malo ui. Ioe. Le to uru ai minista. Ioe. Mai lo tatou motu tele sa vai. Lea se sila le tatou nuu I le popo lenga matala e malosi atu le tupe. Ao lea lava ua vaia le fuli o le atu nuu vui. Si o maia sa utala fa au la totonga. Ioe tate mita lava ia salafai ma le tula I mai. Na le toru lava sui o le tatou ainga nai na pa u mai sa vai. Ai o le to ulu o minista I sui fa tau va o le tatou ainga. O le asa fa matala I le vainga. O le whengainga o sia le whatutua I le tua sa mo tasi ma le tua. Ma lie la. O le whengainga tu woti. Whengainga tu woti. Al whengainga le na whamaoni le whatutua I le tua sa mo tasi I le tua whamaoni mai hoi le tua I le whatutua I le tua sa mo tasi. Faafetai. Ele o se tanga la ma se anga tangata. Wa la inga alu le fasolo le toli le vi min star kapeneta. Ai tali na le tua no le fa maoni le fatutua I le tua sa mo tasi anga I le osinga fengainga ma le tua. Da vo Italia, le Italia le mo lo Silvia Italia le tua ya Samoa sai o le osinga taulanga Samoa. O le na fa la wiloa el komisino foi nga palota le manu malo ai o le fas o le fatutua le tua sa mo tas ya o le tali le na ai pitai o le toe malama o le tai au ai toe tau mai isi vaenga ia u ka ko lo la e matua masalomia ia na fainga o la lava le sa o ia la to me o fai ele ai o uma ta tino solo le tamaloa o mau na fai mai komisino fai nga palota ua manu malo le fatutua I le tua sa mo tas ma o le foi o puaia o lan sauna ma o le foi o le halo tu sa mo I le tula I mai o se ulu I pale mia fa fine I tono le tu le nei le se tala vu ele se tala le tu le si fa sera lau o le meanga sa o le buku o le afo o le komisino fai nga palo o lona winga la o le mana la o le siri ese le na faali mai ele komisina o fanga palo a o mana ele ma mana a pispisia
le o to ti nga na te mi nei ma e vai e tel tonu pel o fa tu anga pe o fa tu i le tua sa mo tas e fa ia le tua le va venga o fa nga palota le nei ka ku fa kali mo le sfala ile ai e se ape a fo tala fa iso o tia ulua e le ma fa ina usawa e mau pelo ilo fatu la upu le na fo te lo si le fia e sui le fa nga malo mai fa tau tol fa nga malo fo e tau tuina le tunu le nei e o mai ile so se si le mai ata la se kala fa ku ka sa ungia ka ku fa ka ko malo fo Ali. o lo wale tel tununga o yai tatu talia las foraili ai e mau pelo o fatu tua o le tala au mai le foraili e fatau tol fa nga malo fo tau tuina samo ya ile ngang fa lo o ya la le pe se o lua o le lua o au fa fo nga fa pe ani ilo na loto fa pe se pe valea e la ka malo ka la ngoma Oia. ya ngai le isi ya lo la ngona le na Faafetai vui. o ko fu yo le fa nga palota e mate fa sanga ia ma le fio ngai le ile te fondo le sui te tai e lau mai a e fa ya la fa mtalanga le malo Mutatu sauni ta pena tatu foi nga malo fo ya tio se talatu le sa ole upu e sa no ai fa se au a e halu masa salo se mea Mani. e masa salo ho no na tali a e halu malo mo noa o te tonu le ma fa na asa ole la no atu le ma le talatu le ni vai ngol tatu mafta Faafetai vui e le toe te le nia ofisili pe tasi sa ofisili o totoe. Ai o te fia la vela por kalame o le fasa le vale a taunu i lungo tatu o le mea si le no fia. O le o ta fasa ai fōringa me le usa o tele ina sao. Ai tu maulo la le lei vui. Pe ia o leva ona e no foi Samoa. Pe ia le ai le se watu. A o winga na e vai ai le anga le lei o le atua i lo so fua ma le ola. Io Faafetai le se watu o le nganga Faafetai o le tu mau o lo finau. Le lava o mai le manu malo le sa fai ma pale mia i la lua finau nga e te le alu le parota. O le lava e te finau. O la safari le nei vui pe ona e ta ua mo le whaafonga mai e tatu atu nuu o le aso le ua atofaina e whaai loa mai ai se whai ngā malo fou ma le mautino. Whamulmo. O le lama, le whaalawi loa mai ai le whaai unga taua loa o le Faitauina muli o le whai ngā panota. Pe la ona iei nei me o special votes. La tu huia sa ngā lulu i whale panota ia ma misi foi sa vapeo na malanga tu fafo ya misi foi la to o sa nga lu e pe o tamai tai mali i fo mai tanga lu ngor sui fo malo loina vai ngala na ole e Faitauina ala tu palota le aua na amata mai le songo fu fo tau ale la foto afai nei le spray ya tatu tar si o le spray e pe no ua te le population sa mo ua fainga tai o fatino nga we i te iwo atu le Australia fa pe mai fa malulu mai o ele mai alava la atu atu i Malaysia vai as ya ai masani o tele no le au matua no fa pele o la tu fa mtalanga ole moli mau mua ole moli mau sini na na sao Yeah. o le moli mau lua tolu fa lima ono o moli maus e masalomia ele o tato vai moli mau mua tau tino solo te malo ai pe ona sao no le komisina foi nga palota o manu malo ia le fatutua ile tua sa mo tasi ma ole a pe foi le tu le mai lo ai tonu le tu le nei se ulua i pale mia ta mai ta ya ai mo moile tunu umale
anganga ua tumu i le whaangai e tia. Ai ala whai mai i se tala whate i ai o le whapea mai. Ia ua ia i se pusa pālota o se pepa pāloka o ke le malmalama i ai. Ia ua loka e se kene pongo ia taino. Ia o le na, o moni e vo i le upo le tunu o moe manua le vati sau mala e atia. Mene le angai wha mo ea o mene o pālota. Ia ai tātou o sai pea, pea na ufai atu. Te tonu pea i le ame o tonu o le atua mai, te tonu pea le tāwhi, asfareile, tula i mai, o le awhatautoa, le whainga malo fau, ai le whainga malo tuai. Mari, Faafetai. Ia, ila ngā whalo. Mui o la ofisiri muli muli. O ana pōna mātou mafuta ai, ia male taitai o le sa mātou ave i le whaaloalo o le taitai o le malo. I mō sana saunuanga whaataitai o sana saunuanga whaapalemia. Au siana ata rawa. Peo i lea ua waai ai i le atunuu, ma le mea na oi ai le atunuu. Whai mai le tala le kenese. Ua whaafafonga le atua i le oi orona nuu. Ona ia tapena le o mose e la viai. O le ase sila i ai la ufionga vui. I le tapena ina o le soifua auna i le fase furu tausanga le sauwhaapito i lalo o le taitainga le Tuilaepa. Toe a se ana uru fale le nuu o le atua le nuu forfolaina. A o le taimi fo i lea ua wana awina ai le sauwhaapito e tūlai e na te whaao le saa o Samoa i ona taimi whaingata. Fase furu tausanga. Fitu masina ta pena i le utu vaenga wha upwhai. I tutono le fase furu aso o le lent, o le leni. Whenu mera le atua. E tā ua mea ia vui. Wha leni atu whenu mera ia. Whenu mera wha le atua. Le ase tanga ia le tatu ainga le whatuatua i le atua sa moa i whenu mera ia. Fitu masina ta pena i le vaenga wha upwhai i to tonu o le fase furu aso o le lent, ia po o le vaitau o le. Lea la ua tula isa o mai po le fase furu tausanga na ta pena i sa o whaapito i lalo le taitainga. Lea ua tula i mai o le taita maita i le ngata o Samoa, o le Pasifika. Le ase va aia Samoa i se suinga fō. Mari whaaloalo. Malo Faafetai atu Tuilaepa. O tātou langona nā mawhauwhaunga. Whaal tangata soifua, tangata tonu i le tua. Ai le mwhai tātou na whaatinoina, whaataunuina. Nā le tua na te whaataunuina. A whai o walo anga ia ua wawalo i ai ia le tunuu pe a fua i le teimi sāwha peona o tauma iai ma ia le soifua o le fionga le sāwha pito i le fase furu tausanga na tūlai mai ai i tukono le vāngwha pai le HRPP. Fase furu tausanga le tūlai mai o le whainga malo le HRPP. Ai fitu ia masina na te pena ai le whaatutua i le tua Samoa ua tasi. Nā le tua ala na te sila fia. Nā le tua na te sila fia. I le mwhaiona o whaamatalaina. Nene o whaamatalaina e whaaitu au sa o whaamatalanga. Ia ona le sao le kuni tiri whanga le tu. Ana o le tua na te sila fia. Paua le mna maenga o le e li lifa i ailo o taufi. O le i mawhai lava. Ona ave e sea lo ulangona na o sau mau. Le tu mau ai te mine nei o ai le so. E whaatau tō le whainga malo fau e tau tua ina Samoa. Ele isuia. Paule nao le vaenga ua matua mau tu iai lo taofi. O lau tau sisira foi mau tau whaafonga iai i le teitai o le HRPP, maona langona, ia. E na o le tulou watu whaafonga mai le tunu, na o le tangata valea lava e teltonu ia Tuilaepa sai lele malielea oi mana mea whai. Mari. Leanga o winga na whaali atu ua na o se
ua na o se galu na ona faafua ae lē fafati malie lava talitonu mai sa moa i lau faafoga mai ou te lē faaolo a tauaina le tofā ma lau faautaga ae afai e tō ia mālō ae toe tulaʻi mai sa i lele malialega oi o le afu e feololo upu ma fai a Samoa muamua i isi upu lea la koe fai a Samoa i longa koe kulaʻi mai e lē seʻetia ai foʻi la a'u le manu o le taitao na mea o le faapea ua na o soisoi ama ata ma malie uiga na e leaga o lea ua tusi i le muaulu o lana minista o tupe ia kakuiloa pe mai le kalalakusi o le mo le kupe o le amakaga lea mo le faalekogu o le olaga a the source of all evil ai tusi tonu ia le muaulu o le minista o kupe Tuilaepa sa i lele malialega oi ma le HRPP ma le latou faiga malo le tulaʻi mai o le foinumera na ia maua o le faiga palota faasaleaga numera tasi e ono so there you go Samoa faapesegane la outou tuutonu a le ono i le tagata o lae nofo i le tafue o le la'u maiga o le tupe faavalea ai i le tunuu ia lea la ua kusi ko'u ai laga palota na ia manu malo ai o palota le manu fe'ai ono se i ogo lima fo na sa wae ono ia ine i o fa'aoa le mea fitoitonu i le atua ia o lona fa'auigaina e ia o mea o i lona lava finagalo autasi ia na se va'ai fa'ale mafaufauna ia i le agaga fa'aloalo Tuilaepa fa'apea fo'i ia le uso ia Suasua Malo faafetai vui. Manatu e leo toi umi fo le tatou mafitanga. Pawalanga faafetai na ua faavanoaina mai lo taimi e ui ai na olo o fusia i taimi tāua o le tatou vaenga ina ona o le tapenanga o le tōlau wa pinga ia ma le tapenanga o mafaufaunga ma mati le tōwha e fua iai Fai'au o loo fou mai e anga iai le savaringa. Ai faafetai ai na ua maua mailo ua vanoa, ua fiu fo e tau sa ili atu se avanoa i nisi fo i o tātou faipule o tūlai mai. Ia, saloa o na ua mamafa fo i o lātou mafaufaunga le tūlanga o le camp o lo iai, ma whaaongeonge iai le tō whai na ia sangatapu e pe le mana o le angangpa i o le tua. Ai, ua tā ua le vaenga tau whai ui ule wanga i el tātou tanuanga, e pe o mea a fo e vaai wha mafaufau iei o tātou tangata ngā lulue. Ai, lea lau a manino mai le tūlanga le pe ona avatu e Tuilaepa. I taimi wha le tua. Ai te nane fo e o le nāua e wha ila mai lau saunuanga maramlama. Tūlanga fo e o lo o malo ia e le awata mamai e fua i tūlanga i le vā o le lelei ma le leanga e pe on whaalia i ungo mea. Ai se i tātou taliu atu la i le i nisi fo i o Paia whale atunu una ave e se ina e le paua lea. Lea la ua vei e fōringa mai ua tūlai mai le isi vaenga maua lunga o lo tātou atunuu i ona tūlanga whaalupea. Le ua ave esei le tūlafono e talepe ai lea ia te tau whaaleanga nuu e le pale mia ma le HRPP le pule ono i se la whai. A le pe fōringa mai o te tūlai mai a le sui o pule ono i se la whai. Ia fatu i aile i unga ina ia toe mati ma toe ti mata aile upenga. O se amai a se filosofia wha atoe ina il tūranga lea. O le fia wha afufonga i aile tātua tunu.
Ia malo te atu Suafuaina. Atonu i le vaai i le whainga pālota o na whapei fola lea ia e pia e sao. Ai atatu vaai i le vano no foi o le tunu Suafuaina ma Tuilaepa. Ele ai ele mawhai e samala ulu. Ele mawhai e sa tuala o na o e tau avel to o sale ulu. Ele mawhai e tuala masala te vanga mai fale ona sau noa ma fetalai fa pule fa sale aula. Ia. Ele mawhai. Jangan lo sola to tofi. Mari. Ole bumoni ai o ta fea le uto tau fau ua le ai se tofi o sale aula i le painga nei. Painga nei la fata to wale se tofi o sale aula. Jangan esa ainga satuala. Ia. Ai go mawenga. Ya. Wa uma ainga o tata utulu. Ele vei la toia. Mari. Ese ai le sau fa inga pule. Sa fotu la fai. Sale aula. O finao. Ya oi. I fo ia sau. Ia ai fa pe fo asiata. Ia mapalauli. O pule na ono. Pule na ono. Ele io el o tau fio tula i mai o ai fo io o tuala o le maule o le nefo pule. O ele no pola fa fega ku le koko. Ia. E ku mai a la o fionga kuala o le ainga sa kuala. Va. Malo. Ini tai tali ele o tau fila le. O le pumonia ia ua le lo le nefo pule o ai fo sale au le nefo pule. Ile Paia inga le nei. Ia ao ai atatu fuala ia ila to e pui e sale au na. Ia ele la ve ai le vaenga le. Ile ve la to sale au la malana pui nga ia e fa solo atu i oi fanga malo la to mai tau avo i oi. Ile vaenga o ia la au le mali to pui nga na ai fo ia a sale au na. Mani. Ia a inga i ela vea mai mama ko ilango wa satu wala umana ya tailo ia sesi ya wa uia ili taiteo na fiu tau fa au fi paso le fitau langa wa lote le fai fai longa papalang meo upo le tunu o le mele nai mati le mauta o Samoa o iai ainga tama ma ainga le usonga ya tu mo mapule i tu au mala taua ainga le tai ma le wa fonti ma o ka sa o nga o Samoa e lo ke me e sa me lo ke palmengi o lo ke nga me palmengi o lo va ai le ka mau ainga o le tunu al na o le mele o iai o mana o e u le ulu u si u male o ngato ya li no la bo feme u iska ya ila fa Malo Faafetai vui. To e tasi asi fesili lea o na ua Faitauina fo le tatu teimi. A uma nei le Faitaunga whaalua leo le palota. E to e tūlai mai le HRPP. Mamanino ai sa whaatonga whalea o na whai le palota. Ora se tūlanga e ta oto i le file mu o le atunu. ya tasiale tali o le tu ya na ve tu le pawala le tali o le fatu tu ele tu samo o tas Mani. o ile fatu tu ele tu samo o tas i te inga fie me mala auli el malito le to a fi mali o le tu Jangan le to ale tu o le chapipi Ia. Ele to ai le tunu. E vevesi ai le tunu. Ia. Ai le to ai samo. Lele mana oi samo i se fai ngā malo
e mawhai o na toa iai le tunu. Ma mawhai o na salu iai le nafi o le tūlanga whita ma le whaingita o iai nei le tunu. Awa e mawhai e whatutua i le tua Samoa i le te inga a fia Alii. me ma la auna le e mawhai o na la tali le o talna. Ele mawhai le i chapipi o kakuloa o jangai tali ma tali malo, tali le mingau, tali le mawhauwhau, se mea e whina ngaloi le tunu. Ia o se tali pupuatule na. Ia. Ma lo Faafetai tano e lau fionga, ta masatua la lau fionga vui. Ua maua foi maninonga i tūlanga e pe ona tō lauina e tali o le tātou ma e sau noa ia i le tātou maafetanga i nei taimi. E le manatu ia ona ua lalata tū lalata foi le wha i unga o le nei tautua taimi wha tūlanga ina. Ia, o le a le wha mata whauloa ai se manatu o le au unanga. Ia, ai a o whianga iai ma le tō lau pinga le tātou vahenga wha upwhai ina. Ia, vele nei taimi wha pēa toi se wha mtalanga sue foina, ia, mai a tau nei, ia, vāne le whionga le wha tonu, le sunga ya Tuilaepa, le tupolo inga foi lau whionga le tāma sa tuala. Ia, e moli atu lo whaanga ma wha manuianga i le tātou vahenga ma le tātou ainga nai tu sai foi o taimi mati o nei o tātou sui whai pule. Ia wana ngā luenga o fau mai le lumanai. Alo lo whatele atu mo utou umalava. Ia maalo tu mau peo na te talo. Tu mau peo na te talo mo utou. Alesi aleva enga peo na whai ua tua ia ofisili. Ia o lo tu atu peo ile atua. Ina ia toa maalie ma file mu le atu nuu. Po alava tu langa e iai. Ia fuafuanga foi. Ale ofisa o whainga palota. Ia ai. Atu ia le neia wanoa muli vui. Se mai sau nuanga fa mafana fo il tapo inga mal fia fa fonga pe el tato tunu ia inisi me fo o lo tula mai le Faitauina o le au masina o tau mafai ia lo tau watunu to tele ia e fa mafana ila la tu fia fa longo mal fia fa fonga ia i tulanga o ia ona fai uma ia le o tato maftanga le ne fia fimalanga fa lo vui Malova te tu Suasua ia la va perna fao ia ile fionga sava pito va pevo ia la uli al mali toa tai me se voio tu ina ia me se o le tatu vang fa fai ia ulua lo faanga fa manuianga ia ai ona o lea ua tatu o mai si u yo tatu tatanonga ia pa wale nganga o le tapta poi mai ma faita talo mai pena vo ia le fionga i safapito ma lauli ma faipule ia ile whanaunga o iaile tunu wase whainga malo lei mani taita inga malo lei e tautuina Samoa ia e whamoe fo ia la latung ngā luenga i lautu tatalo ia whapeona taunu ai whapeona tali mai le tua e pei o nei au tali mai i aso mumu ia ai me foi la nei ava no o te aso toi malu puenga i le whaanga le tatu ele ngata i le whafonga mai le motusa a pe fo i le motu salaia ia ai whape fo ia le tatu tunu i Samoa nei e me se lamba i lauto nanga o no le ava no e pe ano faiatu ele o se fe alo fai o se pe alo ile a data o le la au ai ona o vaenga lava e ao ona mafai ona taliatu ona o taliatu le o vaenga fo i pe ona o paailo vaenga ile mafai ona o tautalangia ia e ngata ile e tai malu tuite ita ia vaenga
Ali. Ai o le aso ua so polangi ai se leo te malo fasale le anga. Ia. I le tatou pai ni. Ase foi atu saunoanga vui. Ia alofangia e le atua ma pe foi ona a fa mangalo mai se vai ngā nei. Se upu foi ua la vale. Ia pe ua sopo tua o iai. Sa upu ma se tala i tatou vano nofo. Ai loa. Ia pe ua sala i foi le Gagana. Ia sala ia vala i pe ua le tuno. Ia fa moi atu i lau tu fa ma le uta. E Manatu foi e o tau lava o le mauta tele tua iai lo matou vai. Ia Samoa e a Fai'oa salauta. Ia tonu tai. Ia ai tatou talia lupe o maun. Le fa moe titi tatou whiloai. Tele tatou whiloai. Ia o talia ai le fa ai unga halo ia. Ia i le asfareile o lumanai nei. Tau ina ia tutoi foi le mai le langi fa manuianga le tua ina ia leina tutusa ai Samoa i Samo nei e fa pe fo io Samoa o lo tu masalalau i le vaenga o lo lang e ala o tau tua matavela o lo va pe ona fai pe i le aso ma le aso e wa se Manuia a iluma o tanto o tunu me so la tu talo ya le senga fo yo le au salvi malala to foi pito la au e le pai ona whangaloina alfangia le tua lo la to soifua ia mana pera la to folfola i le aso ma le aso ia fa pe fo yo la to wosi nga taulanga i lumo le tua whanono manu a Samoa mo na tangata se lumana i Manuia mo lo tato tunu Manuia tele lau lua tau tua ma le au nanga matavela i lo tato tunu e ala i le wale si fasa lau ia ai fa pe fo lo mato nofo tuai ma tau tua le tato vai nga fai nei tu ia ole lau rangi o lo mato iai ia ai tato mo pe taimi ma ava noa mai le tua tato te feilo a ia pe ia tala lea o lo sai soifua lau le ia malo siditino le mafofau ma le nganga ia fa atotoa fo i lau to fa tupu ma le fa utanga fetalai ia wale tunu umala na tapu inga ia o se tala lele nei vai ngonaso pe lo ona tato mafutai ma lau tu fale wale sinne as i le nganga fa alo Alo Faafetai voi tanua whaanele lau whionga le tama satuala. Ia e te nane foi o se sui foi o lo lango malosi ia ma whaia le whaiwa o tautua ua ma wha ele lea ua le tātou vāenga wha upwhai ina ma le tātou ainga le pātia pe una iai mo le toelanga Faafetai o le lava ua e a sa ina uta mamau mauta lalata e tusai o le tātou whailo inga le nei aso e tanane fo e o lau sa unanga tau mawai mai a wale pa i o sa mo o fita fonga ia mo le toelanga Faafetai o se finangalo fo ile na o Tuilaepa ma so tau fi mai vui ina ia se sila lofa le tua ile fa moe le tunu ina ia topule pea ia ma ia alofangia ina ia i le file mu ma tūlanga le leimea uma e peo nei ai le a mātou te talo pea ia ma tapua i atu ia ina ia o tātou whaatasi lunga le upenga te whailangi ia le mai tau e wha tau tō ina ai lo tātou ainga awa le whainga malo fau ia tūlanga uma o le nei aso ma lo le tanoa ma lo le tō whaloloto Faafetai ia ua whaamari e na fōi vāenga uma e peo na fia maua atu ia ise maramara maanga i lo mātou whaafonga ma lo mātou whaalongo ma mau atu i tūlanga uma ma tau ata inga o lo iai ia tūlanga uma o le anga i luma o le vāenga whaupwhaile ni vai tau ai ia lo whangia fōi le atua lau tau soifua a o iai le taimi o le mati o lo tātou a inga ua le uru whale atu ia mo le tautua ina o Samoa e ala i no foa ma tofi whaipule o i tū malo te tasi tu tonu o le maota o le atunuu e le ipo iaia na tūla whono i te whau
ma le maota o le pale mene, pea ona mātou au ngani atu, ia ma le tu polo inga ila o fionga, ia alolo fatele atu mo outou umalava, ia tō manuia mai le tua, au wā le mati na foi o ma le tāpenanga, ia o fina ngalo sui fai pule fau, ia ma le tātu ainga atoa, a wala foi nisi vaenga o li mai a waile o moe le fili, ia i tūlanga umalava e pe o nou tau tapena iai, anga le leile atua, ia ma ia tō mai manuia e manuia ai au tau fuafuanga ma tāpenanga, le tino ma le malosi, i la le anganga vui, ia whaalau te leina ai le soifua tau tua o lau a fionga, ia lango ai, ia fia mema, la aulia le male toa e te nane fo i o sui filia uma o lo tātu ainga ina, ma te alo lo fatele atu vui, ia, ma te talo atu mo utou, ai whaafte tele mo le nivaenga, ia ma ia wha soifua ia, le neia fiafi i lau fionga, soifua ia. Soifua. Ia. O leo o te le valu i minu te fitu. O mai a foi teimi whaatūlanga ina e pe o na Fai'oa ia i maleuso, ia o le fionga foi ia voi, ia o se tasi foi o sui matua o le tātou ainga whaupwhai o le whaatutua i le tua Samoa o tasi, ia e pe o na mafutai le ni teimi. Ia o le tātou foi le pese lea, ia e vavai ai foi, ia a mai a, ia le whaatuleo se tala. Ia na matuleo le pese na talo sanga ina le tua fine a papaloro i le teimi o mamai. Ia usi mai lan whaafo. Ia papaloro o le pese le neina e talo sanga ina.
sila i le to'o e tangai i le ata. E i fa'a mamato i fofonga e whai mawaaina. Te le atu nuku o le lano langi ua pule ai saina. Ma le whawhiwhianga na nantu whaafonga mai pēr no tāna sangaina. Ia, e le te maita ia Paparoa Mary Collins. Lau tūla i mai tātu te misfuru ma le whaamino te te ainei le Tuilaepa. Ia, e toi whawhiwhiroa i mwhatalo whātu le Paia o le atunu. E fo i whato a mafuta mai. Ia, a o whenga iai le unanga le sifonga le taia fau ma le whaatal tanuanga fo i ma le tātu malo e peo na iai le nei e fiafi. Ia, o se tasi fo i o tamari o le atunu. O lo o tautua malosi. Ia, malangolango malosi le tātu vaenga whaupawhai. Manatu fo i. Wha moe moe a sia fo i tamari. Na fionga ia bui. O le fia tau vā mai i le tofi whaipule o lona i tu malo. Lea ua whaatulanga ina i swinga. E peo na iai le ne vai tau ia nā lantu lai mai iai o whaasale anga lima. Ia pita iane ia le ana utou whaafonga iai i le Faitauina wha le tūla whonoa ia i le system o le malo o le tolu tausanga wha le malo e tusa ma le malu masina. A Faitauina la iaso taitasi o mai iaso taitasi o le malu masina lea. O na ta oto mai ai leo le vaenga sa iai le tula fono o le malo i nao na po lua se lau fast food waso. Ia le alana sa au novu ina whetau i le leia, teimi na malanga atua i Samoa ma nofo ai ina ia anga va ai o na avea ma sui tau va mo le tofi whaipule. E pete iane. Ia pia o winga masani o le tomalo sa avea ma whaipule o le atunu. E maadi ai le saunoanga ma le fonga o vui. E leo se tangata e na te
upu wha Peretania na wha o ngā mai e vui o le admit. Ai se i o mau fau se wha Samoa ina o le upu la. E leo se tangata wha i lea na te langona ina. I lona mauli ma lona loto. O ia ua iai se mea ua se ua ia whaia. E le whapenala, le vaai ma le sila le whionga ia vui. E le la ua, e lona sila fia o le tū maanga le tamalo le zapanemia. O le mafuanga foilale na o le iloa i, o le manatua i Tuilaepa. Se isi tū la fono uona na ia whaia. Ua ia toe tale peina la vai, se isi ana tū la fono ua whau. Lea la ua whau ai fo i la le tū la fono ua le lua se lau whaasifulu ai aso. E pe una iai le tū la fono i teime o mawai. Ia ua Faitauina ua tolu se lau a ia la aso. Ia o le mafuanga le na o le anga vaa i o le fionga ia vui e tau vai le whainga pālota le tālia neipo le ale mai tau o le netau sanga e umai na Faitau. Ioi. Ia, e le whapela na muta ina le langona fie tau tua o le Faitauina o le atunu. A tātou Manatu iai le suafa o lo se ei mai ai le fionga ia vui. E le se tamai suafa. E fua iai le ngata u tutonu o lona fioanga. A o le vānu no fuai ma le tu malo. A e teina ne foi. O le atunu o Samoa. Ioi. Leanga o suafa e fofoa mai ma to tongo mai inisio a inga te tele Faitauina o le atunu. Palango fa ila ma fa fonga fa ila na fa langin lona fa laninga lena. Fionga ia vui o le tama satuala. E o le si a inga tele na o lo tatu. Ai peta yani. O le Manatu lama le tamari i lea vaenga e. O ia o le tangata o se tamari ina soifua mai i le soifua nga tautua. Ua le o fofota ia ma salu mamalu ai le suafa o se e iai. Ai peta yani. Ia ua whaila mo le whaimo tautua. Ia e maringa o loi mata i le ma ia tu le uso o fe mo ia e mai ma ava e fe mori ia i tūlanga whapea. Ia ai o le ua tātou manino le tōwha i le li. Ia. O matafi atu ai la nā vaenga pe o na whaanoa noa ai. Ia ma vaai alofa atu ai le uso. Le fionga ia vui. O whapena ino o na whai. Le lau o manino le mata le vai. Ia ma ua mita i whaina i tūlanga ia. Ioe. Ia. Tātou tālia pe ia pe on sau noa le tātou malo whato a mawai atu nei. Ia ma na tua maleanga wha Samoa pe o na iaia na upu masani tātou wha tālia ia lupe o mau. Ia a mala tātou te talo. Ina ia alo whangia e le tua loto e o lo ngā lurue. Ina ia awani tau mia i le fefe. Ini pule sa wā o wha malu atu. E le whai ai ma le wha taunu i nai. Le ami o tonu e pe ona fina ngalo i le tua. Ia e pe ia ono tātou manino le le iai. Salo o se whai ngā pālota e te lea vaenga e tūranga ese ai le whai ngā pālota lea. Le uma vai atu le si anu e tūranga ese ai. A le whai lau o tātou to e tau mai i le isi vaenga e tūranga ese ai ni whai ngā pālota. Ua ato le lua vai aso whai. Ia. E ia le Manatu e pe o na tātou langona ina. Tu i le tua. Ia. E whainga whasiri fo i se langona le vaenga. Ia wā o le mea monia e le o whaana nefu le sila fia ma le sila whanga pa ia lo tātou tua o tātou langona ma Manatu. Ia ai wana o ia lava lo tātou wha moe moenga. Ia ma lo tātou Manatu a lofa fo i nei tangata ngā rurue.
a wā ai ai ni pe fea e tūlai mai. Ona tātou whapeane lea, tālo whai. Ua fefe i le tūla whono a le lalolangi nei, ma le tau wha matau atu o mea le lalolangi nei. Ai ua le aise fefe ma se matau le atua e ana le ame o tonu, ua o la tū le whaatino ina. Ia. Ai tātou te talo fo i mo i la tau. Peia o na maua i fonga ma le saunuanga le tātou malo. O le ulu ai pōa. Na laui na ele i unga o le palota. Pō le aso whareile i Samoa. Ia na mamulu mai ai le fofonga o le whianga ia whai malo matu mua. Le misio Matthew. Ia tūlanga na. Ia ua ia ile malo fau e te ia le atunu. Ia Malaysia upuna soso o mai ai. Ia, o le te mua fo ile nei ua o isa mua i se ulua i te maitai o le a avea maona pale mia. Upuia. Ia le la ua mawātu le tai au fau. Ma la mane le tai au sengi o le asto. Na ia mapuna mai fafau ni isi mea leongo lua. Ia. Ua mafua i lava la ona fe mu faloa ile amio tonu. Ma le amio fa te volo. Ia ile fa tino ina o le nei fa inga palota. E tātu fo seisia tātu pesela. Ia fai mai ei sau nuanga ma sau saanga ile ni mai ngole aso. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya ole ngafa se ifa Taulanga
Tiu fonga mātango fie o le au pepese lau I loa punia lava. Ia male latu whawhianga le nae pe o na pese atu. Ia e whaanofongo fie I fo I fina ngalo. Ia o I lātou o lo o ulu fie te moni. Ia e pe o na tau mawhai e whaamimisa mai le tātou porkalame. Ia o hana ma ana e le whatonguina o lua te maitai. Ia ai ba iane ni laula au na e tui e mili e si vaenga lea. Io e pi tau whaamimisa mai. Ai wa luas fun marvalu minute te ai nele tu la e valu. Io e o lo o tatu iai pele ni vai tau o le toi tu. Ia. E mafua foi ona pisa. Ona o lo tatu waia. Ele o sea ia na fau se palangi. Pe o sea ia na aita lafu mai se fale tupe a se isi atunu o le lalulang. E ole a ia na fausia ia i tātou ele whatu sa pa ia o lo tātou tua. Tu ia i tātou le Faitalia o le kakua iaranga. A ta pisala nga i se mea o la waia. A wore wha pe tu la fua i se mea o tātou manino ma mata ma aia tu iai. O le Atua I ele. Le anga e whai alofa. E Suasua. Tātou te toi foi uma I le atunu. I tātou atu o le atua maalia mai au tātou tofi. Ia. O le winga le na e alai ona pe e pisa o le ua e pe e whaatonu mai e nisi tangata ia le au nanga. Ia e so ia le a ia I Samoa ma tuu mea I Samoa. Ia. Ma whaapea mai e whailelei le porkalame ma ia. E si vanga nā le tangata fo I le leina o I e lona tamama lona tina au e ki fia pule fo I o. Ia. Wai le mwhai ona o ina leisi. E saa ia ta ule mele nā. Ata Manatu e whai e se tūlanga. Ia ona avele se anganga whaaloalo wha Samoa. Se anganga fo I le na o ina le i tātou e o tātou matua. Ia ole ngangau malafo mai whapena. Ia e ilo le leia iana. Au ina le lei. Ia. O le whapea mai te mai ta ia le wha. So ia le ke paikua ma au mai ngā kalaku e whai ei le anga ngu ngā le kua e ave iai vi inga ma le mamalu. Le vi inga ngi kangaka e le o se pale menge e whai eingi whai ngā mamalu e kofu. Umangu uma o lako whalupenga o le pale menge e lufi el ka mau a inga o le aku ngu. E whai mai le tuspa ia. Ua tau te tau tuu I tala tuu e li liu e se ai whafonga o le li. Ia maa lo le wha. Ioi. E lua I tu o le tupe le wha e wha Manatu atu ia te o le tofine. O whene ngalo. O tofi ua tau pa ieina ma tau maluina ai le lalolangi. O tofi uma ma mea alofa le tua. Le anga o tātou na whai e lona whaatu. Sa whaatasi e la ma anga nuu ma tū ma anga na tu e le tua I atu nuu te tasi o lalolangi. E ma fua ila na whapena. E tūlanga e se ila Samoa. E tūlanga na. Pe ave la I whea. Pe ave inu mawhale, pe ave tua whale. E le mwhai au na tātou mi ai pa ia. Ai le mwhai whai au na tātou ave se ai. Le anga le leima le alofa o le tua. Ia I tūlanga e pe on whai. E whaftai le whai le whasoa. Ia. O le nā. Matango fia le whaalingo fina ngalo. Le anga e lua I tu o le tupe. O le lango. Ma le tete. Ai mana ia ala ia le whelaflafo ingo Manatu. Pea mai whatamari. Ai mai loa la I se tūlanga fo I le whapea e fia sau e koso o kalingo lesi. O nei loa le leia tuale o le baba. Ma le tūlanga na tapu e mai ai
lona ainga. Ia, e lei na ona wha manatu ato tūlanga na, a mai wha tamali i le langona e fia wha ali pe a le lango. Ia ona watu fo ilo se manatu, e wha pena fo i alo ia, ma wha alo i lau wha tamali ua mai e ala i lau whina wha soa mai. Watu fo ila, o tūlanga fo ina e toi wha fo i atuai se manatu fo. Watu fo i le tūlanga wha alo. Ia, a o le saula wha pia pi a oa i mai ma, ia o tūlanga na e manatu se tūlanga vai. Se tūlanga i loa lele iai. Ia, ai ana whanau mai. Tau se nisi e toi whalolo makua i e whakingo renga. Ia, ai o le atatu le si atatu pese lea. Mai, ia, o na soro lea ma tatu whalinga wha business. Samoa ia Manatu ana i lau tofa liu au afa. Sasa i lima filitanga masimoa o lotava. Atua i le atua Samoa ua tasi e mai le ananga. Na tangisi e fo i le atua o ia e totofi mai a sona aua. Ua na o ni ngau ngatau, a o le atua labana te whaamana. Le whaatua i le atua Samoa ua tasi e loa nei lou whaiva. Se i uta a uta, o te tali tonu e te seu sila. Pe a seu lousa i whanua, a wane i whaangalo i na awhia. Tauina ia ta wheto tohuala, ma ia malama o mata. Tuanani, whaamalo ai tuli matai. Le manula uti o rota whaama, tau sisi i le whea lofani. Ia whausia fo i le alofa au ule ma whaatai tai. Toe wha fo i ane Samoa, i le atua lona ali i tai. Atua i le atua Samoa ua tasi e loa nei o whaiva. Ae se i o uta a uta, o te tali tonu e te seu sila. Pe a seu lousa i whanua, a wane i whaangalo i na awhia. Tauina ia ta wheto tohuala, ma ia malama o mata. Atua i le atua Samoa
since you're gone. Ooh, I cried myself. Air Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Air Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 522 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te te se ne ima imau Afi fi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Bai ima sae pa pe o se pomo Le la mai loa ole tama se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka male, i o le matua inga e se lau apopo e whai ele u parusami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. Ole na fona tofala avotu au petisila fia le fale lelo au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupert Junior Market. I te tonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina malo loto pe e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ona lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. Ia o le unanga nā le sunga ya Rupio, ma le whare tua ya fau, ia pe o nei ele company na te maua umai ai tūlanga o maenga e ngā o sia ai tau mawha alo tātua tunu, tau mawha mata, e te nane whai o tau mawha vela, a matao na whaavela ina mai le aso tofi, aso whareile ma le aso tōna i se iau o le aso ngafua. Tūlanga lao tau mawha vela pia e mana o mia sina pāru sami ma se talo. Ia watase e manisi kuka e pe ona whonga ina atu foi, ia, o le aso tofi e tau le aso ngafua, o le unanga nā sunga ia Rupio ma le whaletua ia fau. Ai, o le isi le nei tau tua nisi foi o tamali o le tātua tunu, le whitalanga ia namula ulu fiso le vasa malan kampanina o tā o le tama o le mau handyman i le ai o Long Beach. Ia e whaapitoa le Atamai ma le tautua au auna le nei whaitamali o le atunu i mea tau remodeling o le Bali, o le ngā luenga Tusi mā, o te tonu o le double wall, po le dry wall e peon whaingoa i nai tonu maota malawa, o lunga i le tāua lunga po le roofing, framings, windows, doors, sheet metals, plumbing, floorings and electrical. O le Atamai le nā o whaatufunga i nai, ma Fai'oa i nai fo le sila fia o le whaitamali o le tātua tunu, o le whitalanga ia namula ulu fiso o le vasa, ia malana au aunanga le nā wha handyman, ia o whaingoa i nai lana businessi po le company o le tama o le mau handyman i le ai o Long Beach. Ia mo nisi la vaenga fia mana malama tili iai, ia po saunga luenga whai o lo fia whaia, a whai o liki le sink, po le alama se ngutu paipa o lo sisi nai le vai, ia mala wane i le sunga ia
Fetalainga ia namula ulu i telefoni 5 Faafetai iwa o tolu iwa. Le handyman al tātou atunu i le Ayolong Beach, fiso le vasa 5 Faafetai iwa o tolu iwa. Whai o tau, iai sina vaenga o sisina mai ise vai po tuturu mai lunga le tau walunga le fale, ia po ni ngā luenga tausi maa fo i le hallway po le walkway alu maota po lo lawa, ia malawane ia le songa ia fiso. Ia po ua ulawa vale fo tamaiti pupu ele drywall, ia o anga wa umana e pe o na iai. Fia suia wha malama o lo fale, ia, pe wha fau whai tutoa, o ani tūlanga e a whaina ai, ia le foloa o le fale, ma mea tauila, ia o le tātou handyman Samoa le nā 5 Faafetai iwa o tolu iwa le whetalainga ia namula ulu fiso le masa e whaafetai ane. O leo tūlai mai tātou teimi, to e se furu ma le 1 minute o na tāne o le Tuilaepa. Ia, ua maua mai fo ilisi a tātou pese mo le manao. Ia, sunga ia si uone to ala. Tio whailua o lea o le a pese a tumo o e si uone. Ia whafonga mai isamo. Manatu Ulale o ma Faafetai Ilela ahu na e foa ia olo hola ai e amu nei ua e manatu ma
Mole atu pea wala tu whaafonga anga whaafianga wai pe sui whiwhiloi e pe on talusanga ina le mamalu fo o le atunu o lo mafuta mai. Au atu lai melita tu teimi to e se fulu ma le tasi minuti o na tāne o le Tuilaepa. Whawhiloa e whatalo whātu ia la tō umalawa whatasi mai le ni vaenga o le tautua si whonga le taia fōu. Malo se Manuia, malo le pali fi au matiu te o le ni yaso. Ia, o le ngang Faafetai o tātou mafuta o mau o lunga pea lau ina o le masina i lau tūso i fua. O leu o tālu sanga mai leu so ia wha i fata. Ia, pese fo ia se tasi fo o tama matua o le musika i tātou no. Langa ia sa vea ana pati. Ia, malona whanatua ia malia. E longo fia le nai tau mawhasau green tea whai. O lali ngō lau green tea le nai tau mawha. Ia, a wakula ma le pese lea. Ia, whai mali e whai la mu uso. Ni kai a se po. Isi mara wafo. O Faafetai, e pura mai pea, ia Samoa. Le fia mai, le fia fantasi, ia Samoa. Lama soama, o Autu kosi, se le Manatu. Lauti fai moana, la utai mane, le fili o tama. Sa o sa iwi, upolu sa vai, maha ponema. A Ulale ai, se fuana, o te Taitauina. Talo I know for abane ila upeina Olo susulu mai ile motu Autu Tuilaepa So we oil o Manuia Setu Maia Paia e sei siahani Poita lava watasi Julai lagi Jama Faafeaga O iole pule Faaso Mea oma Ya malutia Ilona alofa O taola Fa'ape foi Valitele o fa'a Au sosoga Te musu, nei moa malulu, wata o opu. Male masanina, nei ave, vasele mo.
tongi le moa au siona afa ua e o le sini o le anana fai mai o satala le tumu o fatu so manatu tau maia o so tau fi Peretania o Faafetai Manatu la tatau tonga se oi le oti so we all lo manu me say tau my oh yeah eu sei se vai oh ita lava watasi Tuilaepa Tama Foafoaga Ole pule Faaso Mea oma Alutia Ilona alofa O ta'ola Fa'ape foi Male tele o fa'a Au so Atonu o whaamari ina fwoi whinangalo le uso ia whai. Ia tu sai fo o whawhiwhianga ndal sanga ina ia o mai o na momoli natu. O le ua whaero mail tātou temi tue 5 minute o na tā leo le Tuilaepa. E pe ua whaisi so o mai o tātou. Pese mole manao. Po ai o la stonai o tūlanga na. Ia e talia marangang whaaloalo. Ia o na o le tautua ma le fia au na fo ia walu tō Paia. Whawhei loa im whatalo whatu i le mafuta mai o se uso ia maia. Wili. O lo o mafuta mai whawhei tele brother o nai Manuia. E le Manatu ia o solonga Manuia fo i ngā solonga ma taua ta inga o le ni vai aso fau o tātou savalia. Whawhei tele lama moa lo whaanga mori mai whapena fo i se Manatu uso alo fa tele atu mo oe ma al whaletua te nando no whaalo. Ia. Ona soa i lola Malaysia tātou song request lena talo sanga mai. Ia ua ngalo fo i sua fo utona ana kose ia smart fonga ia i le pe ingal neo le Atua na talo sanga mai.
le sunga ya lapi marina ia marfafifianga le nā u whamge nā tuai foi le tālo sanga mai ana kose ia le fo tu saudisi pese mole manao o hana lavi matautia mangalo mo fili tala le tus Paia alofa pea i le fili a Mia Brothers. Ia, ora tau sa ili atu fo le pese o hana. Ia la so ai fo ila Malaysia tatu pese lena talo sangaina e tasi fo suyo le tatu maftanga ili nipo simaila fafo.
whai pe tau whapaleni atu tātou teimi. Ia ona ua telefoina alu tātou teimi pese mona manao ia. Ia kasi se pese koso mai Soli. Ia, ole aso atu lo fo i marisi pese mona manao nei si kau whaaloa kua kako keimi penga whakia isi a kako porkala music mat whafo. Yeah.
tātou te misi furumare 2 minute te ainili Tuilaepa. Ia, se I whamarolo, wiska mau kokasi. Ia, ai, le tau whapalene atu tātou teimi. Ia, ai, usi mai whafonga. Le isi ngia kako pesi mora manao le so atuai. Malo ulo to faangalo o ama ngama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo uola o te ino ai Lenei pe Fai'oa ele langona Fai'oa sale masaninga ile miliona oh my love ai ofu ita ile tashoina le anga mama seinga le biosina te tama ita ilo ainga ai etuli ya ita a osa pa ilo lu mana iyo ulima o te fa mangalo Malo ulo to faangalo o ama mama panu faatasina ya u anu salene alofa so fano ai lo uola o te iro ai Lenei pe Fai'oa ele langona Naisa afinga isia ufana Ia puna pea le oli oli E o le fa ababau Salamba poame uma Be afafo you salauta Usala tuai matai Ai tonu mea uma Ile sila fanga le matai Te fa malo malo ulo to faangalo o ama mama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo Te ino ai lenei pe Fai'oa
Faatasina Anusalende aloha Safanai no uola Uteiruai lenei Pe afaiwa e maile langone Uteiruai lenei Pe afaiwa Rena lava e tau ta ia tua tātou pese whaatostoso lolo nei. Ia, o lo toi mamā fo ni tātou teimi o rana winga ia o le saofia fo inisi o tātou porkalame pe ona Faafetai. Ia ai, pe toi lua ea pese mona mana ia tone whitau ia mal tātou teimi tātou te whaatofai. Ia usi mai lalwa whonga le si le pese. Yesu o saunei o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa sili sili ese Taimi o te whangalo ina Manuia wa e saunia Faafetai I loa lofa E wi ina whainga tā Ua o I loa nei Ua na o e Yesu O te sai Ua o sa nei Whakamaua lalo Sisi o lima I a te oi Yesu e Faafetai I loa lofa I mea uma Ua e Faia Nga o koe lofa moi moi Yesu e Faafetai O lea lofa ua e Fania I lunga o le satau ina ia whamana lauina O auanga sala O ai au se te ngata whatau waa Ua e manatu mai ai alofa tu noa Wa e foa I mai E ui ina mai na ta Ua o I loa nei Ua nao o Yesu Ua nao Yesu O te sai O sa nei Whakamau na Yes, Yesu e Faafetai Loa lofa Mea uma Ua e Faia Na o oi lofa Moi moi Yesu e Faafetai Hawa nei a te au Lovi Hai ia whafoi I le tama Hua o samnei whaamau alalo Sisi o lima I a te oi Yesu e Faafetai I loa lofa Ia, o leo tūlai mai tātou taimi lua sifuru ma le 2 minute te aine le Tuilaepa ma tau atu toi se furu ma le 7 minute o lo toi o le tātou porkalame. Ia whatalofa atu fo inisi o le mamalu o le au mafuta ua Atamai e teinana Fai'oa ma paanga mamai le ni o nanga e whatalofa toi ni ia le lani e pe o na maua atu le temi o mamai e lenga te leo le fionga le suafa ia pe I tau ili ili
ia talofa lava malo soifua manuia i lau fionga lau so ia Nikola ulu ia whaftetele ao i lau tau whatasi mai tapunuu anga vale malo soifua manuia tapunuu ia ua tele pese mo le mana ua tau le maua isi taimi whaafeiloa i atua i lau tau Paia tainane foi o le sunga o le tumaita i a reisa whaia malo lava Faafetai o le vaenga sa fitala noa pe iai ia ona o le taimi o le tātou o aso le tātou por kalami whalenga nu o le saafi al Fai'oa ia ai o le o toi ai foi se tāua o le por kalami le nei taimi ia ona ua tau siusi lava ma whaarorongia ia finangalo e na mori mana mai pese ia a le la to sfulu ma le ono minute o le tātou por kalami o lo tutoe ia ai o winga ai o le tautua la lava le vaenga panu mai ia o tuama momoe lenga whaafeiloa i fo le whaatasimail tameta ia Helen tau vau talo falava maroso e fo manu Helen Faafetai le whaatasimai ia pe fo ona whaatalo whaatu ia pira leu manga o weli whale tolu talo falava maroso e fua Faafetai tele lava i le mafuta mai Faafetai tele lava i nai mafine masani fo o por kalame o lo whaatasi mai lava ma sau noa e tusai fo o pese o lo taina atu seu pepe o ana i oe a reisa ia mai lato umalava ule mau atu tu suafa e malol sau noa Faafetai fo i la mafuta le whaafeiloa i mai mo le tuelanga Faafetai o le ua luas fulma 5 minute te ainele Tuilaepa ia o tūlanga e pe ona iaile nei vai tau a Manatu iai tū ma anga whaaloalo lo tātou tunu ue pe e ono iaile Manatu fo ile e ono va aia manino lele iai e te tau ona whataunu ina ile ni vai tau ia wa leo toe ato se valus fulu 5% o ia tu maianga sa mamalu ai lo tātou anga nu o toe va ai nei ona po io foi la o mafta mail tu mai ta ia leka Roberts ta lo fa lama Tony Sala to ala Faafetai tene lama ile fatsimai ia o vaenga nai lo ai wole o to ia se vai panoa o le lalolangi nei o lo o to tu mawai ni winga pe ona masani ma soifua ma ola mai ai e mo ila foi e te tau no tatu faafeiloa ia swinga i ne ona po a vai atua ia i le anga i swinga ia telepeina lo tatu fa Samoa maranga nu uma tu e mamalu ai ia ona fa no le ma fasilingia pe o le ato e ia se namu Samoa o lo tatu wanga nu i le isi sfulu ma lu sfulu te sanga o lumana ia awa a Manatu ai tupulanga o nei aso ia fai matala fai ta i o le ngangana io e pe ai maua tele atu e ta tia ia New Zealand ma Australia ma le nei tunu i tupulanga e o soifua mai ai e pe o lato wale nei tunu o le ngangana fo i o fai mo lato ia e se vanga na ale ainga fo ile e leo fata mala matua ile whaonga ina pe o le ngangana tātou atunu Samoa. Ia o nisi a ainga. Ia ua tā whea puru i vai i tūranga ia. Ua makua i misi a koa.
ai teina nei ala ia nisi ainga o la lato first generation nga whananau nei. Le foi lau whai ainga le first whananau o lato whanau o le second generation nga i Amerika nei a leisi ainga. Ia ua matua i le aia se whasamoa. Ai a tuula ilo tātua tunu i Samoa tūranga ia e popole ia. Ia au le facilite le lale na le angai o le whatu a fo i mai nei a si fo i tamaiti o le tupulanga e le ato se ta i luas furu 5 tausanga na soifua maola i Amerika nei. Mo ia na atu i Samoa e tau le wha Samoa. Ale ua mai mo kwa i milionga. O la tau la tala. Na lana le leila la tau tau tala wha Samoa. Ina wo inu i tua. No nofo ai la tau porkalame na whaatino ai. Na mafua ina malanga i Samoa. Ale to telefai ala o tupulanga fau i ala alafanga na iai porkalame a sivaenga le no. Ia la tau atala wha pe o tau tala wha ingilisi uma o tele au tamiti o tau tala wha ingilisi. Io e saula ia e fo i maila le malanga nei tala wau ia na o mtua i le leia sao le wha Samoa. E pese o la tau maule na o atu o fia ua tutu o la tau vai lau ele o la tau wha sino manga. Mo ia na tau te talai ma whape o la tau o Samoa mau le vanoa leo ai. Ia. E o mai la tala fia mai le anga nuu o la tau mole mawina ma wa aia. Ia ta lofa. Tu so le anga nuu o leo toe ato toa ia se varus full percent. Ia le meta ua wa aia. O le ngangana ua tau te tala mai ai. Ia o la tau maule na se vang na ua e pe o tangata mātutua e fia tala noa i ma la tau pu e aile ngangana. Le ua fo i mai maranga ngana al tupulanga tala wau a ia la tau. Ia e tō hea ia nai tamaiti e whapea mai ia e ui aina alua tūle vai anga wale tūle me tū ele vai tau mtau listemi ia ai o la ua tau tala wha o whena nui mai. E lono inga o nā mea ia wale ke alta me Samoa pele le aia e tau tala i ngana le. Tūlanga lana e pe on tau tūle ia te pe al tātou por kalame o sa afi al Fai'oa. Manatu foi la le tele o tangata mātutua o lo i nei o le tātou tunu. Ia. O se asa lava tau te tala mai le tātou ngangana. Pe ana fai atu se vangana are ia. Le ainga Samoa o lo o mawhai o lātou Manatu le tūlanga le ina ia awane i tawhea. Awane i umātu o lātou waso wha tūlanga ina le atua i lungo whanga ele. Ai tūla i mai whanau. Tau su e ia. Mei o langa ngana mana tū wha Samoa. Ia. Ona ia i leo sina makalelei. Ai a whapea lai solo mua i lau mātu tua le temine. Ona le fia Samoa. Ai. Ia. E ola mai foi tupulanga. Ia ua nimoa. Le foi lai o atu matu tu wha atu nuu nei. Ia e le whapea o se tūla whanu nai nei atu nuu. So le a koua mai ngei. Awangi koe kaukara wha Samoa sesi. A koua foi i koua kongu. Kaukala pēr makonganga. O le tūle na e se ial tātou atu nuu. Tātou wa ai a tonga Mexico ma fiti. Kala kui kongo se whaloloa e olo mai ar whawhiki. Whatonga ia. Au kākou, sole. E ai mai lo wāri e lea kui Samoa. Ke ia o whenga ngui. Alai suru mai le e sol sol. E makau kia la le mea. E manatu foi lele na nā o i o le Samoa. Alai loa atu ai fōringa wa ia. Kau mai ai au nguko o le Samoa. Sau mare e sol solo. Whiarua rua i ai vai pangoa ese o ranga whiarua i me whai i whaataunga. E la whaina e pula al tangata i lona la e ali tūlana e whaanono ai. O la se me leanga i pēa e tautala e launga ngana e o atu ni Samoa.
le mela le o laka kulua, ke ia o whenga ui. Ia o tūlanga lana e le whetaui. O le mafu anga voi lana o le pei tala noa pe i lea vaenga. Tātou pese lea, ia. Pēna o se whai upusi tasi fo i mai. Ia toi wha umatu, sa mātou wha amtalanga tātou te wha maa vai ai. Ia o na ua. Telefo teimi walu pese mole mana o e tau le. Soli lalo kiki papo leti akoro, leti akoro, leti akoro. Soli lalo kiki papo leti akoro, leti akoro. Soli lalo kiki papo, soli lalo kiki papo leti akoro, leti akoro, leti akoro. Soli lalo kiki papo leti akoro, leti solo lalo, solo lalo, solo lalo, solo lalo. Te lea le fia tala noa, fia pese fo i mo e Samoa, e tanane o le maafutanga le nei po, ma le tātou o rarwhanga. Isi fo o mamai, ta pa au ma ainga, e tanane fo o whalu polu, tūla toa o le atinu, o whalu tua matausi o tamaitai, ia ai pita iane, ia. No te la fo i la wao tau mantawai, o no teimi whaturanga ina i le Facebook, e pe o na au na atua i luto pa ia ma luto mamalu. Ai, o le ni teimi ia mo nisi fatua to ai tau no mai tato por kalame ia fa felo ia tuai ile loto pa ia ma loto malu le nganga Faafetai ono soi fo Manuia ia o tato mafutai e ui aina o tato sil fa fo i wisi ui o le ni o nanga ia o le nganga fia ono o to fatasimai tātou whemole mau ina i pēle anga le leo le tua i luto soifua maso mātou o la tau tua. Ia le nipo, ia, pēa o na ngangana atu ma o mātou tau te lai. Ia fia au ngā mo utou e ala i se tau tua whapenei. Ia no teimi whatunga ina i lunga o le Facebook. Ia o le Manatu la ua o le aseu whanua le mātou saa. Nganga Faafetai, ia o no lautou wha tālofa, o le wha Manuia, ia le fo ilau a mai ma le wha tofa. Mo le toile nganga Faafetai. Ia, e le ia se whaiwai asa ma se mau, e le ato toa au tau au auna. Le wha malulua tuai, la fo ia i whanga wa tele so mātou le mi ngau, le longo tamali, pe a Fai'oa, Vale fonga va e loto finanga lu se aleu o loto o una. Ia vai maluina ma
na loifi ni i tanu mai ai so mātou le ato toa. Whātu pēr so mātou fia tau mawhai e tau tua au tau e ala i le tatalo i le tua ia mai ana mea alofa e maua so mātou malosi. O le nipo ma le tātou mawhitanga ia mo le atu le nganga Faafetai. Manuia Foafoaga tau whaai o le nei aso. Ia e te nane foi ia mau se whainga malolonga malie ma le file mu. Ia e le poa na nei. Ai Autu o ona nei o au Faitauina Setu Suasua fatasi ai ma le tātou whatonu o lo ta ili soa ili ni po sunga le awa Tuilaepa soa Faafetai soa ma te whatou whasoifua soifuia. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea i pia o tangata Say